Paykun saare, ngal payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanndaa e ɗeya payle. Lan yuuro on lanndo si ɗon e jam, nokku kala ko wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon e njaatigiiɓe mon e musiɓɓe mon. No anndirɗon non, piiji e yurmeendeeji ko woni ko feƴƴude ka leydi men, ka tawata fewndo ɗoo nii, e ko fils unique tun wona wareede ka leydi men, ɓe Mamadi Doumbouya woni sacrifiude. Hara musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude o saa'i ɗoo, ko ɗo men innata tan wopputu vidéoji ɗin, kala hawruɗo e mun ko yo senndu tu, anndi ton kadi piiji buy yaltay hannde. Ɓawto non ka tawata hanki jemma Mamadi Doumbouya feetere makko nden memminino ka palais, haray de o maƴƴuno, o dogi, o yaari ka port, ka piiji buy yaltata ɗoo. Sabuna piiji buy no fokkiti Conakry. Mi neeɓi on haalande ko woni kon soofinde Mamadi Doumbouya woɗɗaa mo. Haray non ɓawto ka men humpiti fewndo ɗoo nii, kanko Mamadi Doumbouya o faalaama mbuuɗi haa o hanɗi. Jooni o maƴay tun o wi'a 7 heures kaari men buloki. Sept, ɗa sikkude ɗum ko coup d'État ne. O anndi suuba men haalanay on fii ko yewtetee ko Lagine ɗoo, Mamadi Doumbouya mo sikkude mo ƴoƴi, kono o ƴommini. Haray non ɗo anndi fewndo ɗoo e wi'i maɓɓe, Alpha Condé no Turki. Ko ɗum ɓe wi'i dey kamɓe. Kono, ay kangi ngi maƴay tun ngi jiña. Haray ɓawto ko men humpiti tigi tigi, Alpha Condé jaa ko ɗaynuɗo Mamadi Doumbouya ɗaynande. Tawnde nden kadi no ŋalɗini Mamadi Doumbouya e clan makko on. Ɓawto non ka tawi fewndo ɗoo, ɓawto ka laaɓani Gineeɓe ɓen fow. Hannde kadi kanko Mamadi Doumbouya e CNRD makko on, ɓe waawataa artirde Alpha Condé e nder Lagine, si tawii no wuuri walla no maayi. Hanki non ɗum feeñuno e nder Conakry entre 21 heures et 0 heure. E hino le jooni gegere ƴakkortaa gunndo. Kala kon ko waɗi Conakry, si men maayaali, men anndintinna e jamaa on. Si men maayaali, wonataa leere ɗiɗi ko feƴƴi kon ka nder palais hewtaali ka média. Ko ɓe waawi rewataa Fim FM walla Espace FM walla ka RTG. Kono rewataa ka jooma Facebook ɓe fenay. Haray fewndo ɗoo dey, Mamadi Doumbouya o lannii maapaade. Sabuna, piiji ɗin no fokkitiri ɗi, kanko Jordan o accii faamude. Ɓawto ka tawata fewndo ɗoo nii, ko goonga wowlaa wo a yi'ay yimɓe fenaande ɓe no sorto e faale majjingol ɗum. Ɓawto ka tawi njaatigiijo Alpha Condé, e mo buy annde, mo buy annda. Ɓe wi'i si annduɗo on wowlii fii maa, gooto lannditotaako. Haray non no humpitorɗen non, kanko François Bensouda, haray o holluno dey yewtere nde Alpha Condé ninsiti fii Mamadi Doumbouya. O holli piiji buy ko Mamadi Doumbouya waɗi Alpha Condé, o wi'i ko Alpha Condé neli mo yo o wowlu. Awa non en ittay ɗo linetiwal ngal waawen fonndude. Yewten jamaa on goongaaji ɗin, sonja fewndi ɗon ka nder palais. Ko ɗon non mi toroto yimɓe am ɓen, e gara yafa lan seeɗa lan e direct nan. Ya, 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 merci. Haray ko anndintingol konu ngun tawo. Ɗoo ko senndutugol, parce que ko ɗoo kaare setemɓe haa ɓe annda wi. Ko feƴƴi kon en anndi, ko fewndi kon no fewndi. Ko mi anndintinta non Mamadi Doumbouya, Turki wanaa Laksi de. Turki wanaa Hamdallahi Sonfoniya. Sa fijirii Turki, mi wi'i on Mamadi Doumbouya walaa barki. Hakkunde Allah, je vous dis, il est con, il est connard. Kono ɓe wi'i, mo balɗe mun lanni, nanataa waajeede. Mi wolani o, o juutaa balɗe. Min mi wi'i mo tun mi tawi aduna ko gokkun ni luttani mo. Je vous demande de partager. Ɓawto ka tawata jama on anndaali ko Mamadi Doumbouya huli kon. Mi ara non mi yewta on ɗum ɗoo ka kiikiiɗe ɗoo. Mamadi Doumbouya humpitike conteneurji pinka no chargé de adde. Je voulais pas dire, mais il faut que je le dise. Ce soir, buy faamaali ko honɗum ɓe dogi ɓe yaari ka nder palais ton, e ka nder port ton, ka port autonome, et puis kadi port maaro on no ton, port otooje ɗen no ton, port conteneur on no ton. Mais fii honɗum ka port conteneur ɓe yahi? Parce que Mamadi Doumbouya, mi jiiɓete fori. Mamadi, mi jiiɓete nder Conakry, aduna on fow yi'a, tawa no feeti. Ka Mamadi nanno awa conteneurji pinka no tippaade. O maƴƴi min ni on, o wi'i, allez, des hommes d'individus, des hommes En uniforme, tawata, la ilaha illallah. Ɓe wawa feetuɓe. Ɓe wawa feetuɓe. He, min haalan ma, Mamadi Doumbouya, a ñallay ka palais, kono a waalta e jam. He, ko des hommes en uniforme ɓe naɓi koy. Port on fof ɓe fereeni, ɓe yi bisiwal yaltata, camionwal yaltata, conteneur yaltata. Ko ma tun ɓe annda ko woni kon e nder conteneur ji batowal kostungal ngal. Ko pinka. Jooni non ka Mamadi Doumbouya wolananoo ɗum, o tawi o baaru port on. O inni hannde kadi naatata, yaltata jusqu'à nouvel ordre. Donc, dans ces stratégies, je vous dis, notre stratégie est très forte. Mamadi Doumbouya, mi dimbete. Je vais te faire trembler. Je te le dis. Tu vas pas dormir tranquille. En tant que je respire. Mi huwete ko feeti. Hakkanna ko Mamadi Doumbouya moni. Wo so nangi lan. Nayi ɓe naɓan ɓe, ɓe sokoya. Ko ɓe addan ka palais ɓe paakina. Adama e Mamadi e, a faamaali. Ko mi naɓata kon, yaa hewta. Min ka yaa ndaaran ɗo haa maaya. Kono a watala nangude sofina. Min nan ɓiɗɗo maa goy. Sa, min a heccaala Mamadi. A hecciraala duuɓi buy. Se hecciri a ɗuuɗa. Min a heccaalan de. Mi haalana ma sakko inna a hendoto lan paatina. Donc, ɗen arde principe ji ɗi musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude. Ɗon anndi min, mi jonnay on source ji laaɓuɗi, hara kadi hiɗen yewtora goongaaji ɗin. Hara kadi gooto monaaki, ɓernde mun stressaaki. Mi arataa mi karakana gooto, min mi yennataa, je suis tellement comme je suis quoi. Donc, à ma nature, je demande d'abord de partager cette vidéo au maximum possible, comme vous le pouvez. Je vous demande encore de nous booster. Donc, je rappelle aussi à toutes mes audiences de serrer cette vidéo dans leur part. Hande, forçay on, naay ko won ton kon ɗo nombre de personnes. C'est le nombre de partages et nombre de likes qui compte la valeur d'une vidéo d'un blogueur. Alors aujourd'hui, ce soir, je demande toutes les personnes, yiɗi lan añi lan fof yo partage. Min groupe ji ɗin fof ko min jeyi, kaka compte ji mon partage ton. Sey yadde en famodira e musiɓɓe, haray no andirɗon non? E Mamadi Doumbouya ko hulɗo reedu. Ɓarka ka mi anditinta fewndo ɗo, telen Sigiri, ka ɓe yetta ɗon lero, ton no beɓondireede. Entre Mamoun Kindiya, hande kadi ton, pine sunnano, fof yi'i. Haray non telen Zérékoré, ton kay no beɓondireede. Awa, nde saare nden no bana, kaka préfecture je ka régional ji fuɗɗorta. Ko ton beppondirte haa si fokkite non ka saare. Hara musiɓɓe wonɓe lan ndarde o saa'i ɗo. Hanki itti 21 heures à 0 heure. Nambara hulɓiniiɗo wanno ka port Conakry. Nambara tawɗo non ko nambara nambaraaji. Sabuna enen ɗo fow en nani innde Alpha Condé. Kono jikku Alpha Condé ngu, hay boobo penuwoy koye sifoto. Sa wi Alpha Condé, wiya lanɗo huɗaaɗo. Sa wi Alpha Condé, wiya lanɗo mo gollata. Sa wi Alpha Condé, mo accanta gaño mum sakko giɗo mum. Sa wi Alpha Condé, si mo gaɗa, si mo gaani, si mo wuuri, si mo foofude, o memminay tanaa. Haray non, Albarak, ɗum ko société mo Alpha Condé adduno Lagine. Albarak ko ɓen woni ka port conteneur Conakry, ka port autonome. Haray non, Alpha Condé yaltuno wo e maɓɓe kamɓe CNRD, o yahi Turquie ñawndagol. Haray non wo kamɓe e Erdogan, lanɗo Turquie on, ɓe halduno yewtere e signature laaɓuɗo. Haray ko yo Alpha Condé artu Lagine. Jooni non, délai on feƴƴi, Alpha araali. Jooni non Mamadi Doumbouya kadi anndi Alpha Condé saataaki artugol. E hiyole, en anndaa si ɗum no wuuri e si no maayi. Kono e nder ɗum ɗon, sofuno dey hanki ka palais. Ɓawto ka tawata information ji feƴƴi, haray Alpha Condé clan makko on, ɓe charge conteneur ji pinka, hiɓe tippinirde ka port Conakry, ala nana. Ko ɗum dey ɓe wi kamɓe CNRD. Ɓe wowlaali ko ɓe yaani kon ka port. Ko ɓe yaani ka port, ɓe fermi. C'est-à-dire ɓe jonnaama institution, c'est-à-dire ɓe jonnaama information, awa Alpha Condé soodi conteneur ji pinka. Addiri ka port autonome Conakry, ka tawata ka Turquie ɓe ɓe yaltinirta ɗon conteneur ji ɗin ka port conteneur. Awa ka ɓe nannoo ɗum. Ka ɓe nanunoo ɗum, ko ɗum wannoo pankanooru Mamadi Doumbouya. O jonni ordre ka port, ɓe fermi baafe ɗen fof. Ɓe wi'i itti bisuwal, itti kontineerwal, itti remorkuwal, na hay fus yo yaltu nder ton. Haray ko yo fof daro. Haray no Mamadi Doumbouya dey kulol ngol no memminanii mo. Il est tellement complexé. Ka o nannoo ɗum ɗo mo anndi le fewndo ɗo nini ni. E piiji buy no woodi coup d'État no fokkiti. Nokkeeli buy ka nder armée ton nantondiraaka. O nanii le kontineer on ton, hino ton pinka. Awa ɓe hewtuno non ka port, kamɓe CNRD. Kamɓe bandiiji camoufléji ɗin, ɓe hewtuno ka nder port. Ay ɓe hewti nder ton. Ɓe wanno forte vérification. Kaydiiji e ko nannditata e ɗum. Ɓe wi'i kadi na gollo ɓen fof ko yo ƴette en otage. Gollaynooɓe ɓen fof ka port conteneur hanki. Fof hari fof no jittina, no waɗi main à l'air. A wonay ka annda. Haray non kulol reedu ko tawata Mamadi Doumbouya lannii ma baade, ma ɗum hannde jama. Alaa ko jogii e port ka. Alaa ko jogii e port e baarugol laawi. Mi sikki port on wanaa aéroport. Port on wanaa aéroport. Ɗon anndi Télé Mali. Télé Mali Bamako, arnooɓe ɓen soofingol Assimi Goïta, ɓen ɗon ka aéroport tippori. Awa ɓen non soofinayɓe Mamadi Doumbouya ɗo, ka port ɓe naatirta. Parce que port on e palais on, ko nii woniri. Donc, laytugol Mamadi Doumbouya na hay ko satti. Ko ɗum kanko tigi mo anndi ko mi woni mo kon wowlande. Ka port ɗon le ɓe yaltirta. Arooɓe soofingol ma ɓen, ko ɗon ɓe yaltirta. Ɓe soofina ma haa hara hay matoto anndat. Hara hay diksin anndataa sakko matoto. Ɗon ɓe yaltirta. Hay ko hulɗaa ɗon. Ko ɗon ɓe yaltirta, ɓe ara ɓe soofina ma haa ɓe gayna. Ɓe naatira ɗon kadi ɓe yaha. C'est clair et net. Donc, ko piiji planifiaaɗi tawɗi Mamadi Doumbouya lannii ma pagol. Jooni non ka ɓe ɓaarori ɗon, fii yahugol attaque port on, inna no yawde to waɗa birdi birdiire, waɗa kooma boriyaagal. He, Mamadi annday ko diksin. Komin ndera tooma, anta haa da pompa, ko ɓen hulɓinta wanaa Erdogan de. Erdogan ko bemma mawɗo. Erdogan on mo yi'uɗaa, on no heccu ma. Awa ɓe yawno ɗon non. Hiɓe faalaa mbuuɗi, hiɓe lanndii ko tippi, kamɓe CNRD. Dans stratégie, CNRD on hewtuno ka port, kamɓe sukaaɓe maɓɓe kamafuleeɓe ɓen. Ay, ɓe hewtii ton. Ɓe wi'i wo ko yo foppu darne, daro, fuu si naatata, yaltata. Haray non e hewto ko ɓe hewti ɗon kon, ɓe wi'i haray ko yo Erdogan artir Alpha Condé e nder la Guinée. Ko ɗum wonnoo wo ko hewtini ɗon CNRD. Haray non, jooma ɗon ay ko baay, anndi la Guinée kamɓe ko baay ɓe gollirta. Haray non on holluno, o wi'i kamɓe Al Barak ka port autonome Conakry, kamɓe naa ɓe politicien, haaju maɓɓe alaa e politique. Kamɓe ko ɓe entreprise golloowo, waɗoowo transport. Kamɓe ɓe gollidataa e Erdogan, ɓe gollidaali e Alpha Condé. Ko bail de contrat wontunooɓe gouvernement la Guinée on. He, Doumbouya ƴawi tippi. Ayle si innama problème entre Turquie la Guinée. Haray kala wonɗo la Guinée ko yo mooɓu cliquet kala ko mun on jooɗo sera. Anndi ko bebinta Mamadi Doumbouya kon no arde. Haray dans cette stratégie, ay ɓe hewti ton, ɓe wi fof ko yo fermu. Awa e nder ɗum ɗon e nder jemma on, Erdogan nodduno Conakry. O wi'i si la Guinée perdinanii ɓe leer gooto ka port ɗon. Leer gooto, ko ɓe innata ko leer. Secondeeji tun, hara hay timma e 30 minutes. Si la Guinée perdinii bail maɓɓe on ka nder capitale Conakry. O nela e Mamadi Doumbouya ko yottoto. Ɗum neeɓaali dey, entre 21 heures 0 heure. Tawi Mamadi Doumbouya jonni ordre hara yo port on gollu. Hii, yo golle, yo golle, yo golle. A sikkude Mamadi Doumbouya, Cellou Dalein e Erdogan ko ɓe neene gooto. Marsata de. Hara non e nder ɗum ɗon, Mamadi Doumbouya no kaasi, tappi poto, wi kañum ko ma Alpha Condé hewtita. Ko ma Alpha Condé hewtita e nder Conakry. Ko ma Alpha Condé arta. Parce que il a peur. Il a peur, Mamadi Doumbouya, c'est tempéré. Jooni non, enen fof eɗen anndi jikku Alpha Condé ngu. Alpha Condé, si tawi himo wooda, o wi o accanta Mamadi Doumbouya ko waɗi mo kon. O wi alaa hersinɗo mo ka aduna ɗo ɓuri Mamadi Doumbouya. E nder ɗum ɗon, awa, ɓawto ko o journaliste jo Jeune Afrique yalti, wi'eteeɗo France Soudan, On yaltuno yewti yewtere nde Alpha Condé holli mo. No wayi si mi noddii ma fii en anndindiri. Haray non on yewtuno yewtereeji deyi, tawɗi ɗin heƴaali e CNRD. Haray non ko honɗun on journaliste jo holluno nden ñannde? O wi'i Alpha Condé noddii lan, men yewtii téléphone. Alpha Condé wi'immi ka téléphone ɗo, haray miɗo ninsiti hannde, alaa ko mi ninsiti. Wa ko mi ƴetti ko Mamadi Doumbouya, mi naadi mo ka armée. Si tawno nun no yiltitoto non, si alaa ko mi ninsiti, mi wi'u ma an François Soudan, ko mi ƴetti Mamadi Doumbouya, mi naadi mo ka armée kon. O wi'i non kanko Alpha Condé, ko mi ƴettirno Mamadi Doumbouya ko affaire ethnie. Mi regretti hannde, tawata ko on neɗɗo mo mi ƴetti narcotrafiquant jo, mi naadi ka nder armée. Ko on hannde waɗatammi ko waɗimmi ko. Miɗo ninsiti ɗum. Ayle kanko Mamadi Doumbouya na sikke mo anndi ko hombo woni Alpha Condé. Enen ɗo fof en filloto l'histoire de Alpha Condé. Mamadi Doumbouya non no anndi ko hombo woni Alpha Condé. Ɗum na haa haale. Haray non e nder ɗum ɗon, journaliste on jonnuno détail ji buy. Journaliste on yewtuno ko Alpha Condé yewti mo bus. Hiɗon waawi yahugol janngon ka journal Jeune Afrique. On yi'ay ton ko journaliste on yewtuno ko Alpha Condé yewti mo kon. E fii no Mamadi Doumbouya o wa'i. Haa o holli himo ninsiti, himo regretti. Kanko Alpha Condé, wo ñande kala o fini, o miijitii fii Mamadi Doumbouya, ko crise waɗata mo. O tawa himo trembla, himo janga mo mappi. Wo sabuna, alaa ko o ŋalɗi wa no Mamadi Doumbouya darniri mo non. Hay mo wi'unoo mo Mamadi Doumbouya waɗa ɗo, inano c'est impossible. Wo sabuna alaa ko o waɗanaali Mamadi Doumbouya, alaa ko o geranaali o ɓiɗɗo huɗaaɗo. Tawata hannde ko o waɗata mo ko waɗi mo kon. Hersina mo e nder Lagine, hersina mo e nder Afrique, hersina mo du monde entier. O wi'i o accantaa mo ɗum. Awa ka Mamadi Doumbouya nannoo ɗum ɗon, haray o nodduno ministre d'affaires étrangères on. Ay ɗon anndi wo ko kamɓe e CEDEAO e Union africaine e Nations Unies wonnoo ko siini yo Alpha Condé yahu ñawndoo Turquie. Haray non délai on feƴƴi, Mamadi Doumbouya wi'i makko, wo ko sabu ɗum ɗon o yahuno, o wi'i o darniray o société wi'eteeɗo Al Mubarak, wonɗo ton, wonɗo ka port Conakry, ka port conteneur, wo ko e hoore ɗum o yahuno. Haray non jamaa, e no laaɓani on poy, Mamadi Doumbouya o soofinte. No laaɓani Guinéenɓe ɓen poy hannde, Mamadi Doumbouya ɓe ittay mo. Donc, haray ko e hoore ɗum ɗon, ɓe doguno hanki ɓe yehi ka port. Kono ko naɓi ɓe kon non ka port nder ton, min mi haalanii on ɗum, ɓe wi'a, haray conteneur ji pinka no tippaade ka port autonome Conakry, ko e hoore ɗum ɗon ɓe yawno ɓe waɗi inscription, ɓe waɗde contrôle o kala conteneur yaltay ɗo, ko yo ɓe uddutu ɓe ndaara ko honɗum woni nder ton. Haray ko ɗum wonnoo ko naɓi ton CNRD on e contrôle, haray kadi ɓe faala fermude e o société entreprise Turquie, parce que ɓen ɗon ko baay woni hakkunde maɓɓe. Donc, e hoore ɗum ɗon Mamadi Doumbouya huli hanki, maapi, tawi mo diwna. Parce que hannde, kanko Mamadi Doumbouya, himo huli haa ta o ware, himo huli haa wata o piye, himo huli haa hannde wata o soofine. Kono le o daɗata, parce que ko traître jo, ko traîtreyagal kadi woni ittude mo. Haray musiɓɓe, Fernand Ngomou, Premier ministre Jufulun on, Premier ministre Ngandi Poson. Haray Fernand Ngomou holluno de kanko kadi hannde, wo menen Guinéenɓe ɓen men fenay. Kanko Fernand Ngomou ko ɗum o holli. Haray Fernand wi, kanko alaa ko waawata ronkinde Lagine organisugol Coupe d'Afrique on. Haray koto Fernand Ngomou, e min goy mi yettu mi tawi alaa hakkil, parce que tu es enceinte. Moi, mo ndaari reedu ma ndun, tu es enceinte de 10 mois. Fernand, ce que je vais te dire, si tawi Doumbouya no feeti, ta feetu jokka Doumbouya yo Fernand Ngomou. Haray Fernand Ngomou holli dey fermement. Je vais vous montrer. Fernand Ngomou ka wi makko, haray kamɓe alaa ko waawata ɓe empêchude organisugol Coupe d'Afrique on. Haray Fernand Ngomou holli ka yewtere mum, haray Guinéenɓe ɓen wo ɓe fenay fus, ɓe fenay. Wo kamɓe ɓe organisay Coupe d'Afrique net. Ko ɗum Fernand Ngomou holli. Jooni non jama, ko ɗum anndirton Lagine tawo, leydi ndin tawo no paani paanande hulɓiniinde. Tawata Fernand Ngomou wiitii ɗon wo ko Premier ministre de la transition dey. Haray on ɗon holli, o kamɓe ɓe organisay Coupe d'Afrique, alaa ko waawi ɗum ronkude waɗde ɗum. Haray non Fernand Ngomou ko faalama anndintinde ko huunde wootere yo Fernand. Sinaa hara ka ka Monzere-Kore. Min naali de nder Conakry no waawa hara ko entre vous. Haray ko entre vous. Entre vous, hara ko an e Beya Diallo. E nannditayɗo e mum. Maa ɗum an e CNRD waɗata tournoi. Haray ko aɓe mi holla wiyetee ɗon Fernand Ngomu, yi'on mo tawon ko maccuɗo la'ifuujo kadi, bulawjo. Mi yaali feetuɗo hewtii o e nder Lagine. Mi sikkuno feetuɓe ɓen kaka gouvernement Alpha Condé hattata. Kono ndu wiyeteendu ɗo Fernand, ndu kadi ko bulawru ni, e hino ndu e jama. Kono deeril mayru on jaɗɗiri non, ko non ndu woniri bulawru, e hino ndu e ndu. Ndu la'ifuuru ɗo, hannde ko ɗum ndu hecci ka palais ton. Ay non, mi ndaari mi tawi, ko kala ko welata Mamadi Doumbouya ko ɗum hekkoto, ko ɗum wowloto. Ko kala ko welata Mamadi Doumbouya ko o faalaa ko nande, ko ɗum yewtoto. Accee wowlugol penaale. Menen organisooɓe ɓen Coupe d'Afrique CAN on, men holli Lagine retiraama. Haray non kanko o wi'i wo men fenay, Lagine retiraaka, e hino la'ifuujo on, Fernand Ngomu. Bulawjo kadi wa makko. Sinaa ɗum jama. Hi, ko ɗum ɓe hulata, hersata no duɗɗa tun penaale. Hi, ɓe no fenana Gineeɓe ɓen, ko tawata ko flagrant. Haray o holli non kanko dey, alaa ko waawata empêchude 2025 yo Coupe d'Afrique on organise Lagine. Ay non tawi hannde ko réel e franc. Fernand Ngomu o, o ɓii Fernand Ngomu. Hi ka wo ko Bernard Ngomu, ko onon anndi ton, min ko Fernand mi noddata mo. Si tawno jama on faamay, min mi innayno mo tun Ngomu. Kono sa wii Fernand Ngomu on, jama on faamay ko mbo wona wooleede fii mum. O ɓii hella lela. Awa oɗo kañum kadi holli dey hannde ka penaale makko njano, sans calcul. Haray o yaltuno o wii e article laaɓuɗo poy. O holli jama on dey kanko wo Lagine organisay Coupe d'Afrique. Wo e hoore ko wowli kon ɗum, wo haray ko e hoore hakkille Mamadi Doumbouya fermo. Wo haray Mamadi Doumbouya hollitiiɓe alaa ko waawi empêchude ɗum dey. Haray Mamadi Doumbouya holli nde no piire, nde no yane, nde no ƴawre, nde no jonde. Ko ma Lagine organisa Coupe d'Afrique on 2025. Haray non, yaka seede mo. Ko ɗo ɓe nata. Ayan piyan, ayan piyan. Coupe d'Afrique a feetu. Nego e Fernand, ça ne va pas, c'est toi. Donc, c'est être malhonnête, ça. Hara musidɓe on ɓe landarude en arta e nder palais on, hollugol jama on ko fewndi nder ton kon. Haray jama, Mamadi Doumbouya holli dey, force spéciale on, o toŋa, o hirsu, yi'ugol teniiji kesi ɗin ka ɓandu maɓɓe. Musidɓe, partagez ɗo non yewten ko woni kon feƴƴude ka nder palais. Haray musidɓe, Mamadi Doumbouya holli hannde dey, ka conseil des ministres makko, naa hino jale walla no fese. O wi'i militaire on, tenue kesi on yo ɓe watto. Haray non sukaaɓe aynuɓe mo ɓen, ko nodditi kon force spéciale. Teniiji ko ɓe waɗirnoo kon coup d'état on. Bien entendu, teniiji maɓɓe kesi ɗin, wata ɓe memu dey. Haray force spéciale on, ko ayni kon Mamadi Doumbouya, wo ko fii plan sécurité makko on dey. Haray o holli kala en winnditiiɗo ka force spéciale, fuɗɗori aide camp, naɓi haa kanko Mamadi Doumbouya, teniiji kesi ko ɓe addi kon ɓe memata. Haray Mamadi Doumbouya holli force spéciale on fop e ko ayni mo kon fow, e hino teniiji ɗi ɓe wattotoo ɗin. Wo haray ko ɗum ɗo holli différent force spéciale on e armée républicaine on. Haray mi holla on non itti ɗo jooni, ndaara non ɗo hoore mo. O yii, hari non ɓaawo ɗo seeɗa ka oɗo darotooɗo o ɗo, ka oɗo darotooɗo, hari ko ministre de la défense on darotooɗon, o wi'eteeɗo Idi Amin. Awa Mamadi Doumbouya holli itti ɗo, soori on fow, e leñol soori on fow, fow ko yo wa'ir ni. Ko ni jooni garde présidentielle on woni wa'ude. Hari ɗon anndi ɓe addanii ɓe teniiji kesi dey, ɓe wi'i ko ɗin ɓe wattotoo. Awa ka Mamadi Doumbouya humpitaa kadi, haray ɓe faalaama mo mixude ton ka armée ton yimɓe fellayɓe mo, ka o anndunoo ɗum ɗon. Haray ɗo Paykun Saare yewtuno fii mum, ko mi hollirta on tun ko fii on anndu, haa ni ko maintien d'ordre woni ko fokkiti. Haray Mamadi Doumbouya ko ɗum fewndanii mo ton fewndo ɗo. Haray non Jordan, ka yiɗaa mo o mo wawa sennduɗo ko luuɓi. Ka yiɗaa mo o himo yoomi, a yii, kanko e ɗi leeɓi makko a wi'ay ciikuliiri. Ndaaree jama hakkunde mo e Alla, hay ñaamudugol e ono saltini. He? O neɗɗo no saltini. Ndaaree ono acciti sukkundu sida ɗum. He no. Ndaaree hakkunde mon e Alla haaju jama. Kono ndin ko salteeri honno? Jama o yo wii mo bete yo ittu o mbay mbay ko seeɗa. Yo ittu o mbay mbay ko seeɗa. Eh, cotto nden. Oɗo wo, ils m'ont bloqué visiblement, je lui demande. pour accéder à ton direct. E awa heɓi ko satti on no. Partage vidéo on, ko ɗum waɗata jamaa goo yi'a. Buy nodday lan windi to. Yi'a Paykun Saare, je vois pas tes directs. Accee ngañaneendi, partage non mi vidéo on jamaa on yi'a. He! Ndi ko salteeri. He! O na julɗo ni few. O ɗo wana julɗo, ndaare. He! Ndi ɗo no yara ndiyam, ɗi leeɓi no nder to. Hi! Ndi no saltini. Cotto nden, yo jamaa wiwdi yo ndi fembo. Bete, seeɗa. Hey jamaa. O ko Alyahuudaajo hulɓiniiɗo on no. Annasaaraaru huɗaandu ni. Ndaare jamaa, hey, leeɓi ɗin haa ka nder mbekko. Tellement gere, hein? Saltini haa. Civilisé, c'est pas civilisé. Les genres de ces hommes-là, c'est pas des hommes civilisés. Est-ce qu'un homme normal peut être comme ça? Hein? Un homme normal peut laisser des cheveux ici? Un homme normal peut laisser des cheveux jusqu'à dans la bouche? Non. Mbuɗo ko salteeru few. Saltiɗi haa yani piiti. Tellement dégueulasse. Tellement hindu saltiɗi. Sans caractère. Ndaaru e. Ala ko kayru tu wayno wayno. Lagine fof pa yata siga o. Ndaare. Non, subhanallah. Ɗo ko subhanallah wiyete. C'est tellement bizarre. C'est tellement bizarre. Regardez ce qu'on a. Tellement qu'il est sale. Kono Madidi. Yo mi haalane haala. Hiɗa saltiɗi. He? Si na Porto jombunoɗaa min, mi sikkaano a wondayno e goɗɗo. Parce que franchement, tu n'es pas civilisé. Dans le caractère d'humain, a comportaaki. Billahi wallahi tallahi. Min no ŋalɗinin mi haa. Comment ce clochard là en train de respirer? Na sukundu ndun haa ka nder kine. Tellement qu'il est bête. Non, mais ce gars-là est sale. Billahi wallahi tallahi. Himo saltini ɓuri bolbine. Himo saltini ɓuri koronti ce gars-là. No gasa non ko ɗum ɗo yiɗon so yi appareil ji makko ɗi ley toore no ɓuri ni. Sabuna, oɗo comportaaki few, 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 few. C'est, min mi yallan ɗo saltinirɗo ni. Billahi wallahi tallahi. D'abord, tellement qu'il est sale, il fait le sale boulot. Hi, aɗa wawi ƴettude o halfinaama ko bonata. Neɗɗo comportorɗo ni. Cotto nde. Mi ari hannde mi yaali neɗɗo no saltiɗira ni. Ko ɗum kadi mi wiitiɗo wo ko lanɗo, tawi ko salteeru wawndu ni. Awa non bete wonduɓe o ay ko feetuɗo wonduɗo wi'e yo fembude ko sekko makko bete. Hi? Yimɓe ɓe, he? Ay mi haalan no huɗaaɗo yo ittu lineetiwal ngal. Jooni o ittii ngal, o anndi ko leer on mbo fewndi. A ndari huɗaaɗo on, o anndaa ko leer on mbo fewndi. Hari ka yiɗaa mo, mo waɗi lineetiwal, jemma e ñalorma, a yiyay bunɗo. Ndu bandiiru. Hari ka yiɗaa ndu on ndu feŋi lineeti. Mi mo, e, Madidi. Ittu lineetiwal maa ngal, anndaa ko leer on mbo fewndi, nani? Awa ɗo kadi ittu ɗum ɗo, nani? Ɗum ɗo geraaki few. Ɗum ɗo yiɗa saltiɗi few, Zorda. Mi haalani no ya ittu ɓalewal ngal. Anndaa ko leer on mbo ni, parce que ari a anndaa. Jooni non Alla wallii ma a ittii lineetiwal ngal. Kala ka yaata, a alaa waɗde lineeti. Ay ɓe woɓɓe ɓaama no hun ma wolande gonga. Min mi wolante a comportaaki ɗa saltiɗi haa sofida. Tu vois non? Donc je te demande aussi. Mi haalani no ya ittu ɓalewal ngal fonda e jamaa on anndaa ko leer on mbo ni. Alla waɗi a waawi ɗum ɗon. A ittii ngal a wallinii to. Jooni kadi, ko sekko maa ɗo e to laɓɓinaa ko bete, heɓaa no ñaamiraa o moyen. Ici là, on parle pas français. Ici là, c'est pour nous les Peuls seulement. Nous, on n'est pas français, mon gars. Hein? So alaa si kan ko leñol mo yahi janngo pulaar. Ɗo ko français, on parle pas. Ici, on parle pulaar seulement. À bas les France. Awa Madidi. Ya wonna jama on kadi wiya mi wiima. Yo ɓe ittane, yo ɓe laɓɓinane ko sekko ma comportoɗaa seeɗa. Parce que an on hay hawtugol e ma fota. Hiɗa wawi tun wa ñaari wa. C'est pas bon, hein. Billa walla har ka yiɗa huɗa ɗon o. Himo fawi lineeti wi ɓalewi. A wi'ay fokkutuɗo waɗugol guerre Ukraine e Russie. Ha? Tellement qu'il est con. Alla waɗi o itti lineetiwal ngal, awa sekko ma kon ɗo kadi. E to laɓɓinaa ko nani, parce que ɗum ɗo c'est très sale, très sale, dégueulasse. On peut pas te regarder comme ça, t'es tellement que sale, mal comporté. Hari hannde o yi Guinéenjo wawɗo ni hakkunde mon e Alla, hay soro ma. Haa hannde hari mi yaali Guinéenjo accutuɗo sukundu ɗo, haa hannde. Ko o goo mi yiiri ɗum. Min ko o goo mi yiiri siga o salteyagal. Ndaare photoji ancien Guinéenɓe ɓen fof. Haa hannde o yi lanɗo no comportora ni. Vous avez une fois vu ça? Hara ga fof no waɗi cukuli. Ga. Oo ɗoo ko yimɓe Firawna ni. Hulɓini haa yondini. Donc, je vous demande encore de partager ce soir. On va essayer. Donc, ce gars-là, il se comporte pas bien. C'est un clochard Adama. Un vrai saleté. Haray jamaa Mamadi Doumbouya oo ɗoo, alaa ko ndaarata tawaama mo mari annoora julɗo. O maraa kadi annoora bano Adama, ko annoora kulle. Alla fuɗɗike mo waylude, wattira mo no Alpha Condé wawnoo non. Kirɗa. Musidɓe wonɓe lan ndaarude télé ka Palais Mohammed 5 dey, en aray ñoƴƴugol boutonje ɗen. Jooni, jooni. Musidɓe wonɓe lan ndaarude, o seeɗo na famille, na famille janni fof wonɓe lan ndaarude ɓen. Nokku kala ka ndaarirton lan, aduna on ko nii yaari mo kala e kala mum e giɗo mum. Donc, kirɗaagoy. Haray musidɓe wonɓe lan ndaarude, yurmeende jaaruno hanki Carrefour Concasseur. Haray ko suka paykun, ko neene mum mari paykun gootun pet. Haray non neene makko holli yurmeende e ɓernde. Hannde ɓernde an nden no wulla. Abdul Gadiri woni ko fella mo Mamadi Doumbouya itti sadaka. Abdul Gadiri suka mo 18 ans. Abdul Gadiri paykun kun bonna hay fuy. Abdul Gadiri hari ko doginoowo taxi moto. Abdul Gadiri meeɗaa feraade hayre. Abdul Gadiri ko paykun won ko wallitaade biro mum moƴƴa. Kono Mamadi Doumbouya ena yurmeteeɗo. O yamirno dey yo gardiiɓe makko ɓen fellu kun paykun. Ɓe felli mo ka reedu, yaltiri ka ɓaawo. Paykun kun ka yaltata ka hôpital. Tawi ngurndan ɗan hino hakkunde aduna e laakara. Hara non neene makko hewtuno ɗon dey, ɓe anndintinni konnguɗi yurmuɗi ko Abdul Gadiri yewti ɓe. Hara Abdul Gadiri to ko paykun gonɗin kun. O wi'i neene yaa feelan. Haray ko watti ɗoo, ko yiɗo waɗi wo ko Alla. Haray yarle lan miɗo yalli on. Mi sikkaa ɗun ɗoo accay lan. Ça m'a fait pitié dans mon cœur de voir tout le temps dans un commentaire. Goɗɗo winndi ɗon, wo continuer ɓe wara on, men wallay on kontugol. Awa musidɓe am wonɓe lan ndaarude, mi fillitoto kadi hannde. Je vous dis, larmes coulent dans nos cœurs. Mais billahi wallahi tallahi, Lagine ɓuttata en tant que pullo laamaaki. Ça soit clair. Haray non neene makko holli ko yurmi few. Neene makko holli, mi heɓii ko satti. Ayle no yurmi haa tuma warayɓe ma ɓen tawi ko lamɓe ɓen. Tuma warayɓe ma ɓen tawi ko ɓe aynuɓe ma. Nana kadi journaliste jo no wi'a ɗon. Haray, ko ɗun miiji ɗon. Ko ɗun wi'uɗon e ɗun ɗoo. Haray Abdul Gadiri, neene makko wanno témoignage yurmuɗo. Hino ɗoo biro makko. Innocent. No yurmi haa, hino ɗoo paykun kun ka ronda, o wattinaama. Ɗon sikkude ɗun ɓuttiray nii? Ɗon sikkude ɗun deƴƴiray nii? Onon ɗon sikkude ɗun lanniray nii? Ɗon sikkude ɗun wonay buusu bee? On sikki ɗun ɓuttiray nii tun, nii tun? Jamais. Jamais, plus jamais. C'est loin d'être uni. C'est loin d'être dans la dialogue national. C'est loin d'être dans la paix. Ɗun no woɗɗondiri e Lagine. Lagine ɓutti way si ko yontere, ko tuma Cellou Dalein laami. Pullo laamoto Lagine. Ɗun mo fijiri ɗun sikki ɗun ko sama kala. Madidi, haray a joui, haray a joui e frontière ben ma on hakkunde Alla. Billahi wallahi tallahi. Gooto laamotaako Lagine ɗoo sinaa pullo. Sabuna e sukaaɓe amen, âge ji an, duuɓi an, waraama ko fotata 500 personnes, ɓiɗɗo gorko pullo. Ɗun lannira nii, sikkun ɗun deƴƴiray nii, nana kadi ɓe wi'a, no yo maninkaajo laamo, non, no yo forestierjo laamo, non, non, ɓe wi'i on fenay. Lagine ɗoo, vous mentez, il se dégage, un Peul va diriger, et puis la paix continue. He ɓutti waɗi Lagine o ɲande men laami. Ɗun si ɗon faala, on juuliray. Si ɗon faala, on sanzondiray. Même si ça fait des années. Wallahi, billahi, tallahi, ça va pas finir comme vous le voyez. Men konti paix à son âme, paix à son âme. Ko yurmi lan non? Haray ko biro makko yewti kon. E ɓe wi'i, Abdul Gadiri o, ko wonnoo ballo an o, ko wonnoo ko wallimmi, ko woni fii an. Abdul Gadiri lekki an nde an nden, Abdul Gadiri ɓiɗɗo an bajjo on woni ko wara. Abdul Gadiri o wonnoo gite an ɗen, ko o yangantonoomi, ko o wallaynoomi. Haray non, kala warɗo ɓiɗɗo an on, mi yallanaaki mo, mi yallantaako mo haa yeeso janngo. Haray non ɓe lanndino, haray ko honɗun ɓe wi'i fii laamu ngun? Ko honɗun fii journaliste ɓe ɓen, yo accu lanndagol ɗin question ji. Haray ko honɗun wi'uɗon fii justice on? Haray ko honɗun wi'uɗon fii laamu ngun? He, laamu ngun fenay. C'est des menteurs. Ko laamu ngun woni men warde. Ko laamu ngun woni men piide. Hannde sa yii Mamadi Doumbouya o ɓii bilakorojo, no inna ɲaaway ko feƴƴi tan Lansana Conté. O ronka ɲaawude tan ko woni kon feƴƴude ka CNRD. Fenaande ɓuray ɗum. Fenaande ɓuray ɗum, musiɓɓe. Hannde nana ɓe wotta. Ah, men ɲaaway gouvernement Lansana Conté. Ɓe faala ɲaawude e gouvernement Sékou Touré. Ɓe ɓii bilakoroɓe quoi, CNRD, des bâtards, je le dis, c'est des bâtards. Yan ɓe bâtard ɓe wiyeteeɓe CNRD, Wo kamɓe ɓe ɲaaway gouvernement Lansana Conté, hiɓe ronki ɲaawugol e gouvernement CNRD o. Gouvernement ko ɓe nomi kon nder hitaande, ɓe ronku ɲaawude ɗum. Hi, sina 32 milliards Conté ko ɓe détourni, kamɓe CNRD. Ɓe ronku ɲaawude ɗum ɗon, hannde ɓe yiɗo, no, menen, men ɲaaway ko feƴƴi tan Lansana Conté, les biens de l'État, les serviteurs de l'État. Mais c'est connard, ça, ces gars-là, c'est des connards. C'est de la mamaya, c'est de la propagande. Hi, honno ɗum waawi wonirde jama? A ɲaawaa lan enen ka wonduɗen ɗoo, fewndo laamiɗaa. A ɲaaway ka laamaaki ka anndano a no laamira. Hi, Mamadi Doumbouya mo anndi ko honde Alpha Condé, honno wiyetee, ko hombo yombo Lansana Conté gollidi? Mamadi Doumbouya o bila korojo mo yi'oton ɗoo. Hi, tan Lansana Conté, ko ɗum o anndi ko ɲaawa, hari hay o windaaka hay ka armée lagi. Tan Lansana Conté, ko Cellou Dalein woni ministre. Hari Mamadi Doumbouya anndaa naata hay ka armée Guinée. Hari o anndaa ɗum. Nana on no fempo ka palais. Les anciens dignitaires, les anciens serviteurs, on va les juger. Awa jooni ɗoo non, jugeɓe wonɓe warde ɗoo sukaaɓe. Ɗoo e hayno a jugeay ko feƴƴi tan Lansana Conté, walla a jugeay ko feƴƴi tan Alpha Condé. Jooni an depuis laamiɗaa a wonii sabu 15 Peuls waraama e nder 12 mois. E tii ɲaawaa ɓen ɗon. Ɓen warɓe ɗon, o yi'i hannde na waraaɗo no nannga, hannde o meeɗi yiide. Ɓe fuɗɗiiɓe fellude ɗoo fof, o yi'i goɗɗo no arrêta. O yi'i ɓe ni, ah, c'est lui qui est coupable de tirer sur telle personne. Et pourtant, tous les pick-up qui viennent dans la commune de Ratoma sont immatriculés. Il y a leur immatricule. On a montré des images ko tawata des gendarmes en image. Ka ɓe jogiti pinka, des militaires qui détiennent des PMK dans plusieurs quartiers, dans plusieurs zones. Mais on n'a jamais arrêté quelqu'un pour lui demander pourquoi tu as pris des PMK pour tirer. Jamais, plus jamais. Nana o konaajo ɗon enna. Il y a la justice en Guinée, telle personne doit répondre, telle personne doit répondre à la CRIEF. Mais c'est de la propagande, Madidi. Il faut qu'on se dise la vérité. Mamadi Doumbouya est coupable de rien. C'est un zéro, c'est un malhonnête, c'est un criminel, c'est un haineux, c'est un rancunier. Donc il faut qu'on le dise, il faut qu'on informe à tout un Guinéen. Mamadi Doumbouya, c'est un criminel. Et nana mo inna ɗo, non, on va juger le gouvernement de Lansana Conté, mais vous avez même pas jugé le gouvernement de CNRD qui est en train d'assassiner des gens gauche à droite, matin comme soir, et vous continuez de dire non, vive la justice, vive la junte. Mais c'est de la propagande, mon gars. Il faut qu'on se dise la vérité à un certain moment. Les Guinéens de Conakry doivent se réveiller dès maintenant. Sinon, ça va être trop tard. Mi anndintinna ɗo kadi ɓiɓɓe leydi. Le 2 octobre, je rappelle à mon institution Arassi, je dis et je donne l'ordre ferme. Ce soir, c'est pour vous dire, le 2 octobre, on va déclencher un deuil national à la République de Guinée. Le 2 octobre, quel que soit ton uniforme, quel que soit ton ethnie, quel que soit ton frontière, d'où tu viens, on rappelle à la République de Guinée-Conakry, le 2 octobre, on va fêter un deuil national à la République de Guinée. Alors je rappelle à tout un uniforme, à tout un individu qui crée des t-shirts pour dire que voilà, nous sommes là pour vendre des t-shirts pour la fête d'indépendance, je te rappelle les 64 ans, quand tu vas faire ou bien tu vas fabriquer un t-shirt, on va te brûler avec ce t-shirt. Tous les t-shirts qui seront fabriqués en République de Guinée seront délivrés gratuitement, soi-disant aussi ou bien écrire sur le titre de la t-shirt, deuil national. À bas le Mamadi Doumbouya, kala sikkuɗo feetay ɗo fête d'indépendance en République de Guinée a fenay. Ɗum ça soit clair. Je dis et je rappelle, tous les jours, toutes mes directs, il n'y aura pas une fête d'indépendance en République de Guinée le 2 octobre. Le 2 octobre, je rappelle aux Guinéens, il y aura une fête deuil national. Donc, chacun doit comprendre cela. Mamadi Doumbouya ne peut pas en profiter pour avoir des images. Le 2 octobre, ça soit clair pour tout un Guinéen, quel que soit ton uniforme, quel que soit ton ethnie, quel que soit d'où tu viens. Si on ndaari hannde wano Kankan. Si on ndaari wano Kankan, le 5 septembre ɗo, Mamadi Doumbouya e fenaande makko nden, o wari o waɗi coup d'état e hoore fenaande, o détruisi laamu ngun. On faami ne? Ay o waɗi ɗum haa o gayni, Kankan ka o iwri ɗon. Est-ce que goɗɗo yii no feta ton fii fettu coup d'état? Est-ce que vous avez vu? On a vu des Peuls, De Pel à Hôtel Kaloum, on a vu de Pel à Hôtel Riviera, on a vu de Pel à Hôtel Noum. Hein? Pour dire que voilà, nous sommes là pour soutenir les CNDD de Pellas. De Pellas qui essaiera de soutenir Mamadi Doumbouya le 5 septembre passé. Donc, voilà, maintenant, un an après, on a vu qu'est-ce qui était passé. Donc, c'est clair et net. En waawataa jaɓude Mamadi Doumbouya waɗa connerie e hoore men. Ça ne marchera pas. Alors, chers Guinéens, chers compatriotes, c'est pour vous dire, c'est tellement compliqué dans ce pays. On voit toujours des connards qui viennent de nulle part, qui essayent de fabriquer des t-shirts en disant, menen meɗen ɗo, men yeeya t-shirt ji pour les fêtes de l'indépendance. Ko ben ma été indépendant. Ka ko an? Tu parles de quelle indépendance? Tu parles de quelle indépendance, toi? Alors, mi toroto kadi Guinéen ɓe ɓen, je vous dis de partager cette vidéo au maximum possible. Mi toroto Guinéen ɓe ɓen, gooto ta jaɓu fetugol fête d'indépendance, ko deuil national woni ko déclenchete. Si en gaynii e ɗum, hiɗen artude ko fewndi kon ka nder Palais Mohammed V. Annditinen jama on, y a une forte complication au Palais Mohammed V fewndu ɗo. Ni, ni, ni. Haray Mamadi Doumbouya tawo, ɓawto ko o anndi fewndo ɗo ni, haray Fodé Oussou, le vice-président de l'UFDG, woodi ka waɗi yewtere. Haray ɗon anndi bone yayi ko addanooɗo la Guinée e hoore peewal e nunɗal. Ɓawto ka tawata taw mi anndintinnay ɗo jama on fow. Haray lan toro taw président Cellou Dalein, yo eto o rewa reweteeɗe fop, o yiida e Erdogan. Jama, sa anndi ko huɗaaɗo wallata ma ko on jokkata. He, ɓe wi'i, ko Alla addi en fow ko aduna ɗo, kono hiɗen ɓurdi. Si ɓe wi'i ma kaanuɗo e labaaɗo no fota, ko fii ta kaanuɗo on mono. Si naa ɗum, si jiwo labaaɗo naati aéroport, hay wonde go ɓe lanndotaako ma si visa no ka passeport makko. Donc, c'est pour vous dire, si a kaani, ka yawɗaa wo ɓe lanndoto ma kaydiiji, ɓe annda si naa a kullil. Donc, c'est pour vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, ce soir, c'est pour vous dire d'abord, dans cette stratégie, kala on neɗɗo waawɗo wonde sabu président Cellou Dalein e Erdogan jooɗota, ça me plaît. On anndi sabu on ɗum? Ka président Cellou Dalein yahi États-Unis, min no ɓe rewreweteeɗe fof ɓe naatoya Maison Blanche, ka ɓe yahata toon Washington. Alla waɗi le sabuuji heɓi ɓe naati. Haray la Guinée ɗo, hiɗen anndi Turquie no mari toon baseji buy. Arabu, hiɓe mari jikku. Arabu si wiima ko enen. Ɗum rewa ɓale walla dane. Jooni non Erdogan o mo yi'oton, ko njaatigiijo musiɗɗo men no wi'ee Embalo. Hiɓe naɓi diya. Embalo e Erdogan ɓe weldiino depuis temps Mohamed Gaddafi. Erdogan ko njaatigiijo Embalo. Kono pullo e naɓugol hoore mum ko hewtaali, jaɓataa rewgol ka laawi, sabu na hannde ɓe ina, yandi ko Paykun Saare wowli ɗum, o wowloowo ka Facebook, ko arano lan ɓuri ɓe ɗi fow. Aɗa lan ɓuri ɓe ngurndan, lan ɓuri ɓe ka waalete, miɗo ɓuri ɓe ɓuttu ɓernde, parce que an hiɗa jombi, mi jomba, min mi alaa souci, stress zéro. Haray ko torondirɗe musiɓɓe, en yaadego e laawi an ɗin, min si mi fewjanay on jokka e laawol an ngol, min naawigol kaari wowli, ko fii o wowli waɗi si mi wowli. Min si a ari a ndaariɗa, a jokkay jikku an ngun, yaara no mi yaari non, parce que ko no mi wayi non welma. Donc, si a jokkii lan non, a yaaray kadi e laawi an ɗin, sabu na hannde si mi yewtii jamaa on nanay. Haray ko toriɗe, président Cellou Dalein. Ɓe yaari Amérique, ɓe yaari Europe, ɓe yaaray Qatar. Haray non ko toriɗen ɗo président Cellou Dalein kadi ko yaarugol ka Arabu en kadi. Ɓe yiida e Erdogan, ɓe yiida e roi on e honno? Roi on e Qatar to, ɓe yiida kadi e roi on Dubai. Si ɓe yiidi e ɓen ɗon, ɓe jooɗoda e Erdogan, ɓe siiña kaydiiji, aduna Alla on fow yi'a. Erdogan, hay si o wallataa, o fallay. Haray ma en yiiden e Erdogan. Hollen, naa ko fii Erdogan anndaa ko woni kon feƴƴude la Guinée, mo anndi yaati yaati. Himo anndi. Donc, si ɓe yiidi e Erdogan, ɓe yi'a Erdogan pinka njane on meɗen faalaa. Njane ɗen, njaneele, gada gadaaje ɓurɗe ɗen njanɗude. Port Conakry on mi jonni Turquie. Hi, ɗum fof no moƴƴi haa. Wonda ko on diway baape. On yahay si non kaydiiji ɗi tawata ko menen tuwata ɗi reconnaissude. Haray lan toro peuple national on e peuple international on waɗane la démarche. Lan faalaa yiidugol président Cellou Dalein e Erdogan. Si ɗum waɗi, on taway ko huunde kadi moƴƴere, o yeeyay nafa kam. O yi'i ko depuis min président Cellou Dalein yo yiidu e portoɓe ɓen e tortoɓe leɓɓen. O yi'i ko woni kon feƴƴude ka. Naa mi woni haalude. Mo marno relation ji njani, ko woni hari anndi président Cellou Dalein kañum yiɗaa hollitagol, yiɗaa wiyeede kañum no yaadi e kaari. Ɗum le ko maa wona. Lanɗo e artisiijo e blogueurjo ɓen ko maa yeeɓito. Ɓe wi'i ko yeeyete yeeɓete. Si Sa yeeyay ko boni walla ko moƴƴi a yeeɓitay. Sa yeeyay iPhone waɗay publicité. Na fii ɗi moƴƴa, hay ko kanji tun gollirte. Fewndo ɗo ni ɓe inni iPhone 14 on ko 1100 dollars. Kala soodanɗo lan goɗɗo yo Allah meƴƴu baraaji e ma haa nantonira. iPhone 14 on si yalti, kala nelduɗo lan goɗɗo yo Allah sokku baraaji e ma nder e ɓaawo. Haray ko ɗum torani ɗen on tigi. Yo Allah naade ka naadu ma wo. Haray musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude ka tigi tigi, hiɗen tori président Cellou Dalein e Erdogan jooɗodugol. Neeɓataa non ɗo ay mi wowli ɗum ɗo. Ɓe inna bon, haray gouvernement Guinée on no invité Erdogan. Ay ko min ɓe hulata. Donc, ko piiji tawɗi no laaɓi poy. Président Cellou Dalein yo yiidu e lamɓe ɓen. Surtout wano Erdogan. Miɗo faalaa yiidude on. Wona goɗɗum feƴƴi hakkunde mon. C'est très clair. A taway no labba. A taway kadi ko huunde nde a nisitata. Démarche ji ɗin aray, lobby ji ɗin yo uddutu ɗum. Yo porte je ɗen uddito. So noddi jooni en balo. Hey, miñan. Eti min e Erdogan men yiida. He, yaway sut. Waɗata hay leereeji. Wonay fat fat. Hakkunde ala ɗum no wayi. Sa wi a sooday ticket le 19 novembre fii concert Sayfo non kay stade nongo. Nodda mi wolante on no ɗi yeeyirte. Heɓa ɗon kay terre à terre. Donc c'est pour vous dire, hiɗen tori président Cellou Dalein yo yaaru kadi Turquie. O yiida ton e Erdogan e gouvernement turc on. So gayni ɗon, o yaara kadi Amérique haa o yiida e Joe Biden. Ko Macron ka ko Maron. Donc, Macron kan on ɗon kadi yiidugol e maɓɓe satta. Haray jamaa, immoɗen, wakkiloɗen, annditen ko maa Cellou Dalein laamo. Si ɗum waɗaali, jamaa on sonjoto. So yi hannde paykoy no felle e hoore fenaande. So yi hannde paykoy no tourne e hoore fenaande. Donc c'est pour vous dire, c'est bizarre. Alors je rappelle au président de l'UFDG d'aller voir. Voilà, il va partir en Espagne. Ɗum ɗon fof, onon anndi non, onon kadi, onon ɓe fulɓe wonirɓe Espagne. Si ɗon anndi Cellou Dalein no arde tun. Si ɗa anndi ɗa golludude e gouvernement Espagne on, si ɗa anndi ɗa gayna goɗɗum arana haala tun. Parce que Pullo Fuuta kay o, Alajji en accee waɗen ɗo fotowal, Alajji en waɗen ɗo foto, on tertoto ɗum. Ɗum fof ko birdi birdi. He, honɗum woni clair? Kala ka Cellou Dalein hewti, ko yon eto ɗon laamu ngun ɗon annda neɗɗo mon hewti. Haray ko o wona tooñeede. Ko ɗum e ɗum e ɗum e ɗum e ɗum. Gouvernement on fof croise bras. Hi, non ɗon médiaji international ɗi filma. C'est ça. Kono jooɗagol ka yahi won min numa mo yiɗa ono soodi téléphone yi ɓurndi ngi porte makko ɗen. He Alajji, waɗen ɗo fotowal. Ni tiroɗen. On tertoto o photo. C'est pas la peine. Hannde, c'est pas le moment de rigoler. C'est pas le moment de rigoler. Il faut que les gens comprennent maintenant. C'est dès maintenant. Dès maintenant que Cellou Dalein yo yiidu e Erdogan. Et puis le piiji ɗin, ko ya rêve si réalisa. Haray sattana président Cellou Dalein e yiidugol Erdogan. Kono si ɓe yiidaali, haray waalanaaki lan ko aka ɓernde. Sabu ko ɓe yiidu, ɓe holla mo ko woni kon nder ton. Laaɓa poy, parce que hannde Alpha Condé ka la Guinée on, en tant que ko Doumbouya woni ton, yo on anndu c'est terminé. Yonnooɓe yelaade guerre ɓe la Guinée, guerre on fuɗɗike. Guerre on fuɗɗike de. Guerre on fuɗɗike la Guinée. Ça, je vous rappelle, la guerre a commencé en Guinée. Wallahi, billahi, tallahi. Guerre ɓurata ka yimɓe 10 wara ka. Ɗum na guerre no. Tawgol goɗɗo no dari o bonna, o wi'a o waɗa règlement de compte, fella mo. Guerre ɓuray ɗon. Awa inu no en ta guerre waɗu la Guinée. Guerre waɗi. Y a une guerre en Guinée actuellement. Guerre ɓuray ɗo. Tawa goɗɗo no dari naatanaama haa ka nder kuuru makko, joɗɗinanaa mo. Guerre ɓuray ɗo. Ko onon jooɗiiɓe wona ɓe waɗeede guerre, woni alaa yottaade. Mais kamɓe ɓe memminino guerre on de. Ɓe memminino guerre on neeɓi. Ko onon jooɗii sikki guerre alaa to, y a une guerre. Donc, c'est toi qui penses que la guerre n'a pas commencé. La guerre a débuté. Maintenant, on dit c'est une légitime défense. Guerre ɓuray ɗo, njelo wara. Mais pourquoi vous parlez de la guerre? Il y a une guerre déjà. Il y a une guerre qui est lancée. Il y a une guerre qui a déclenché dans ce pays. Qu'est-ce que tu vois? On a confisqué le pouvoir. On continue de tuer une seule ethnie, les Peuls. Mais il y a la guerre. Kanko no e guerre kadi faalɗa. Guerre on fuɗɗike si lutti Russie e Ukraine no yottondiri ni. Enen kadi ko ma yottoɗen. Ko ma yottoɗen. Donc il faut que yottoɗen. So ndaari hannde ndaare paykun wara kun. Regardez. Suka labaaɗo. Moƴƴuɗo mbaadi. Hi, Abdul Gadiri. Abdul Gadiri woni ko wara. Fus o waɗa. Ɗum na guerre ni, ka ɗum ko paix ni. Tawa goɗɗo no dari, o wi'aama, o waɗaama, honɗum hannde o ɗo mari ko ɗaɓɓa e laamu, honɗum? Hannde o no saati wongol ministre, paykun kun 18 ans. Kono o hannde anndi e fii ɗaɓɓugol laamu. Hannde ko honɗum wari wano oo ɗo? Pour quelle raison? Pour quelle raison? So ndaari, ko leñol men ngol ɓe woni warde sukaaɓe ɓen. Ils tuent souvent les jeunes parce que ɓe faala séquestrer de pouvoir o. Mais ça, c'est être triste. Ça, c'est être raciste. Mais oɗo ko honɗum hannde mari ko waɗa? Tawata ko mérite ko wareede, ko honɗum o bonni? Qu'est-ce qu'il a fait? Oɗo hannde ko honɗum o waɗi crime tawata ko finkaari yoɓata mo? Mais ɗum ɗo ko e guerre wonde. Il fait la guerre à nos côtés. Mais enen kon kon, ko en teeti, wi'en non, ko ni walla ko ni. Ndaare ɗo, c'est de la réalité, mes gars. C'est de la réalité. C'est de la réalité. Donc c'est pour vous dire, il y a la guerre. Il y a la guerre. Haray ɗon anndi ɗo fewndo ɗo ni, ko ɗo innete Erdogan. Ko o mi inni yo président Cellou Dalein eto yiida e mum. Oɗo lanɗo on Turquie. Partagez la vidéo on, s'il vous plaît. Partagez-les encore. Sendite no gasa, yimɓe goo yiyay, waawɓe faamugol, annda, oui. Ko mi woni ko wolde, ko fii honɗum mi woni wowlirde. Haray ko yon anndu, président Cellou Dalein, il a changé de stratégie. Cellou Dalein a dit, je ne perds personne. Toute une personne compte chez moi, quelle que soit ton ethnie ou ton uniforme. C'est-à-dire, ko honɗum jaasini fii leñol pullo, buy no ton, no sikkude no ɓuri goɗɗo. Enele, mo kala Alla no waɗani goɗɗum ko ɓuri oya. Fow fotataa. Ko Alla tagi kon fow ay neene gooto ɓen mo sendindiri. Ko a yi'ay no avant, woɓɓe no nano paykun saare o jannga, paykun saare o faama, hara non commentaire ji ɗi ɓe watta ɗin ɗi fow mi janngay. Mais ils vont toujours mettre des confusions entre nous les Peuls. Parce que fulɓe buy no ton, mi yi'a ɓe faaminayno non, hiɓe ɓurini. Jooni non mi ari mi tappi ɓe ka Facebook ɗo, mi soofini ɓe haa tawi ko ɓe zéro. Hannde jama, naa mo kala suusi ñoƴƴugol ñande wo direct live. Hay 500 personnes ndaara mo, naa fii 2000 personnes. Ka stratégie, ka mental, no heccira. Woɓɓe heccuma ka duuɓi, kono ɗa hecci ɓe ka hakkil. Tu vois? Meɗen naa haala haala, naa sekko. Ñande wo e ñande, en heɓay 1000 partage, 1000 personnes ɗo, 1000 giggol, 1000 giggol aray bataillon. Pourquoi on dit 1000 partages? C'est-à-dire c'est un bataillon commandé. Donc min, miɗo waawi fewnuɗo ni commandegol 1000 personnes, mi gérera ɓe. Hara ko min ñamminta ɓe, ko min jonnata ɓe pinka, ko min jonnata ɓe ordre, ko min woni chef hiérarchie maɓɓe on, ko min jonnata ɓe toute institution. Je peux gérer ça. Ko Allah waɗi. Je peux gérer 1000 partages. Hara mi bewa, hara na fii ko 1000 personnes ndarata lan walla 2000 personnes. Ça, c'est l'intelligence. Vous comprenez? Je peux vous gérer pendant des heures. Je peux vous gérer pendant des temps. C'est l'esprit tranquille. Depuis des années. Depuis des années, c'est pas innugol ko hitaande walla duuɓi ɗiɗi. C'est des années. Je peux contrôler la situation. Alors, ni, si nama bataillon militaire, dartotooɓe. Miɗo waawi wonde chef hiérarchie, mi contrôla ɓe fop, mi annda mo kala ko waɗi, en un clin d'œil. Je peux le faire. Aujourd'hui, là où je suis là, dans mon esprit tranquille, j'ai les stratégies de commander un bataillon militaire. Ɓe yaha ɓe waɗa opération, opération kadi réussissa, ɓe artira compte rendu, hara ko min jogitii ɓe. Hara ko, c'est à mon institution. Et aujourd'hui, j'ai compris, il y avait beaucoup de vieux pères qui ne peuvent pas contrôler la cité. Et il y avait beaucoup de soldats ici qui ne pouvaient pas gérer un bataillon militaire. Et regardez toutes mes vidéos. Là où je dis je peux gérer un bataillon militaire, c'est là où je gère 1000 personnes. Sans avoir la haine, sans avoir la division. Et chacun va recevoir une notification dans son téléphone. Si mi wi ɗo pan, les 1000 personnes là, chacun de vous va avoir une notification dans son téléphone. Et mon institution marchera. Ko ɗum waɗi mi wi, si ngaɗo yaa mi laamoto Lagine. Si tawi tun ko ma wartini ɗe, Paykun Saare wonoya ka chef hiérarchie ɗo. Hara ko menen jonnata laamu ngu direct. Buy koye hutitoto. Anndi Lagine, surtout pullo. Kala mo yii mo hutiti. Ko ni ɓe hutitori Grand P haa hannde. Ɓe wi o Grand P, il est rien. Maintenant, Grand P est devenu quoi? Ni huttitorton mi haa ñande goo taw ko min komandi leydi ndin. Nana non ɓe jooɗa kadi, ah, ko wonaynoɗo ka Facebook. Non, non. Mais regardez Mandiang Sidibé. Regardez plusieurs personnes aujourd'hui qui sont dans le cadre de gouvernement. Menen yaa yiltito alaa. Si men wii men laamoto leydi ndin, anndu men laamoyto ndi. Ɗum le kadi yo laaɓan on poy. Je m'avais dit un jour, je serai parmi les grands blogueurs guinéens. Hannde ko ɗon fewndi de. Kadi le, Cellou Dalein laamoto. Si tawi ɓe insisti ɗum, min mi laamoyto leydi ndin directement. Yi'oyon kadi, non, la ila, ko Paykun Saare ni. Non, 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 non. Min naa ko e birdi birdi. Ñande kala kadi min ni on pan. Mi laamoto naa innugol ko ni, walla ko ni, walla ko ni, on taway ko ni. Tawon kadi fus wata darnugol ɗum, sinaa mi laami. Tawata tanaaji aroyay ɗiɗi, sinaa mi laami ɓuttata. Hakkunde Alla, parce que ko Kayar hulɓinii ɗon memminoyta. Ko tawata hara hay kamɓe ɓe waawataa dartanoyagol. Négligez tout. Allons seulement, vous allez voir, l'histoire jugera. Nous, on pagaille pas, hein. Si ɗon anndi histoire Diandi fof, depuis les gens qui me regardent depuis 2018, addi hannde. Min si mi wiima a furkannoto ka page an, a furkannoto. Ɗum noon si a faala hara ko a multimilliardaire jo, a soofintinnoto. Jama on kadi yejjita e fii ma. Ɓe inna, ah, est-ce que quelqu'un existe avant? Très clair. Awa ko honɗum Cellou Dalein welirimmi? Na sabu ko Cellou Dalein de, na sabu yimɓe no jokki mo. Cellou Dalein ko weliri la, so wi'i huunde, anndu ɗum ko ɗum woni nder ton. C'est ça que j'aime. Ɓiɗɗo gorko, sa wi'i he, a mettitii la, haray ko yo on tigi anndu a mettitii mo. Sa wi'i ɗa wela mo, on tigi annda a hiɗa wela mo quoi. C'est ça l'homme. Hi, Cellou Dalein ko welirimmi wonaa de fii haray hannde, voilà, c'est Cellou Dalein. Non, mi dogata mi yaha ka Cellou Dalein, walla mi ambeta mo, walla min na président Cellou Dalein waɗanan ɗum. Non, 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 non. C'est-à-dire ko weliri la, c'est-à-dire tout ce qu'il dit, c'est ça qu'il fait. Hannde non, mi anndi Cellou Dalein va pas me décevoir. Pourquoi? O wi'i, le temps et le moment est venu. Ka mi laamoto ɗon, ko maa mi laamo. Ene min lan hooli ɗum à 100%. Miɗo hooli hoɗɗi. Ka Cellou Dalein wi'i ɗon o laamoto, o laamoto. Ko waɗata wo ko piiji ɗiɗi, ko si Alla jaɓi, o nawnaali, o maayaali. Ele ɗum ɗon kay lan hooli le à 100%, o laamoto. E si o laamike le, o gollay. Donc, ka mi anndi ɗum ɗon, mi tawi gooto waata lan desebude. Mbuuɗi waawata ittude ɗum ka hakkille an. Debbo labaaɗo waawata ittude ɗum ka hakkille an. Ko Alla tun waawi ittude ɗum ka hakkille an. Mi yaali neɗɗo change on esprit ka. Gooto waawata lan changeande ɗum. Hay non si foppu añi Cellou Dalein wontiri to. Min e Cellou Dalein kam mi wi'i ɗon miɗo hooli. Si naa mi yi'u ton ko mi hoolaaki. Wallay kadi, si mi kadi ko mi hoolaaki mi wowlay. Min ko ɗon mi hooli. Haa, o yi'i ko hannde Lagine. O yi'i blogueur ɓe marɓe avocat ɓe ka. Vous avez pas vu ça? Vous avez vu ça en Guinée, non? Adama, jooɗe ɗo ɗo. O yi'ay ɗo e procureur ɓe ara. Ara ko blogueur ɓe quoi, woni procureur ɓe maɓɓe ɓe. Mais prenez aujourd'hui, il y a des directeurs de publicité, il y a Tatakourou, il y en a plein, il y en a plein que je vais pas citer. Mais piiji ɗi ngaray. La Guinée, tant que vous minimisez, ça va vous taper encore. Allons seulement. Maître Amadou Bella, miɗo hiwro ma. Haray musidɓe on ɓe lan ndaarude o saa'i ɗo. Haray non François Soudan, ɗon anndi ko grand ami, l'ancien président de la Guinée, les entre autres demandé la Turquie de ramener Alpha Condé au pays. Par beaucoup d'observations, il respecte une menace pour les militaires au pouvoir. Kella ne lan ɗon mi yewta on ko mi wonɗo e Porto ɓe janngaɓe. Haa musidɓe, wongol Alpha Condé Turquie, ɗum no hulɓini Alpha Condé, no hulɓini CNRD on. Haray CNRD on holli, si Alpha Condé no e nder Turquie, haray hiɓe maapi. Haray non, he, hannde non miɗo welti, sabu na kala ka Mamadi Doumbouya maapoto, ɗum no welammi, ha? He, ɗum ko welatammi kon, parce que mi si min ɗo Mamadi no maapi, haray mo maapi. Haray Mamadi Doumbouya holli. En tant que Alpha Condé hino e étranger, il n'est pas tranquille. E meɗen anndi les capacités Alpha Condé on ɓe naadugol rebelle, naadindira Mamadi Doumbouya o naja ɗum no waani Alpha Condé o yaru ndiya. Jama on wowluno ñande goo, wowlani Mamadi Doumbouya. Mi sikki on vidéo no wooda. On vidéo ko wi'i. Ɓe wi'i ko satti wo ko satti. Ta Mamadi Doumbouya jaɓu dey, Alpha Condé yalta leydi ndi. Mi anndaa si ɗon maanditi ɗum goy. Est-ce que vous vous rappelez? Wi'ude Mamadi Doumbouya, o nangi Alpha Condé. Kono, Ko satti woo dey, wata o jaɓu Alpha Condé yalta Lagine. E on saa'i ɗon, lebbi 6, Mamadi Doumbouya no gerdude e Alpha Condé, hiɓe wondi ton. Alpha Condé rewi ka TikTok mum, noddi CEDEAO, noddi Union Européenne, noddi Nations Unies, wo himo nawni. Alpha Condé ƴetta naɓa Dubaï ka pays touriste. O fetana ton fête anniversaire, o arti. Alpha Condé wi'a yahi Turquie arti. Andi Alpha Condé? Alpha Condé ko bandi. Alpha Condé no ngande o wontani Mamadi Doumbouya menace. Wona mi windi bindi ɗin. Ko François Soudan. Haray o holli ka bindol makko. Haray junte militaire on, ɗum ko CNRD. Wo haray ɓe mappi haa, parce que Alpha Condé wontani ɓe menace ka leydi jananiri. Kono no woni danger Alpha Condé on? E nder lamɓe Afrique ɓen ɗo fow, e nder lamɓe Afrique ɓen ɗo fow, si tawi Alpha Condé no wooda, Alpha Condé ɓuri wonde riche. Ko Alpha Condé ɓuri marde jawdi. Ko Alpha Condé ɓuri marde relation fii déstabilisugol Mamadi Doumbouya. Ko ɗum waɗi, miɗo heɗitoo yewtere ñande goo suka, o wi'i, haray kanko suwe makko on, o faala yo Cellou Dalein e Alpha Condé jooɗodu, Alpha Condé jonna mo plan no o soofinira Mamadi Doumbouya. Ay, o addani lan on message. O inni yo mi eto message on ka Cellou Dalein. Ko message tawɗo, mi miijiti amin, est-ce que na Alpha Condé neli on yo rewe an, fii yo mi yottinoy ɗum e Cellou Dalein? Kono mi watta e ɗin piiji. Kono hannde mi haalay tun, mi tawii le, ɓe wi'unooɓe Mamadi Doumbouya wata jaɓu dey Alpha Condé yalta leydi ndi moƴƴanaama. Awa hannde non ko ɗon ari. Hannde Alpha Condé laaɓanii ɓe. Alpha Condé artataa la Guinée, si tawi mo wooda, en tant que mo wooda. Ɗum ɗon laaɓanii Mamadi Doumbouya e junte makko on poy. Jooni non Alpha Condé wontanii ɓe menace ka ɓernde maɓɓe. Parce que no ko Alpha Condé holli kon ka journal Jeune Afrique, ko laaɓi poy. O wi'i, o accantaa Mamadi Doumbouya. O accataa no fijee, o accataa no jalee. O inni kadi o waɗay tous les moyens légaux fii déstabilisugol Mamadi Doumbouya. Parce que ko Mamadi Doumbouya waɗi mo kon, ɗum heƴaali ka ɓernde makko. Waawaali waalanaade Alpha Condé, tawata ko on mo o dekkini, o sokkini, huwata mo ɗi piiji ɗo. Mais dans ce sens, on va vous dire ce soir, Mamadi Doumbouya holli dey, en tant que gouvernement Turquie on artiranaali mo Alpha Condé, hara yo ɓe anndu dow Turquie heɓay problème e nder la Guinée. Ɗum ko teddungal e mon. Awa mi torki Allah, mi fattiki Allah. Allah yo Mamadi Doumbouya maƴƴu haa menace Turquie. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Bostik la Guinée o yaltira jooni ka kammu. Anndi ari ka leydi woni yaltirde ka. Bostik on ka kammu yaltirta on suma. Kala kay so piti, courant ji ɗin sortoray gauche à droite. On suma non, courant maƴƴata sakko kupa. Si tawi Mamadi Doumbouya e CNRD mo, anndi mi haalana on ɗon petite histoire. Ñande goo kan Alpha Yaya, ɓe yarnuno vodka. Ɗon anndi nde beere wi'eteende vodka la Guinée. Beere huɗaande non, mi nani ɓe woola fii mum. Ko ɗum ɓe yarnuno Dadis Camara, haa o joɗɗini Patenko. O wi Patenko, tu as menti ou bien tu as dit la vérité? Lorsque Super Bobo a dit, a mi haalana on ɗo huunde wootere. Si Mamadi Doumbouya feeti ɗo haa o feeti, ay ɓe wi'i, si soori jiñi ko vodka o yarata. Sa yari ɗo vodka haa a yalti ɗo a wi'i pe! Adama, hara ko an e Erdogan mardi problème. Mi kellanay la Guinée, min no mo kala marɗo passeport yo yalte leydi ndin. Ay mi haalante haala. Erdogan ko ay Américain ɓe ɓe sustamo. Na fi Européen ɓe ɓe. Erdogan on ko jaabanaaɗo ka kuddiiji. Hakkunde Allah o tippinay ko tippa e ma haa la Guinée welto. Ko président Turquie men yiyata la Guinée ɗo, haɗa laaɓani men foy. Miɗo anndi no si a yi o vidéo ɗo, a jiñay, wi'a aɗa dartaade Erdogan, yo Allah fawe ɗum. Mamadi Doumbouya, ko e ngal mi anndata tu es homme. Ay sa dertike Erdogan. A wi'i a menacay Erdogan fii yo artir Alpha Condé. Adama, a yiyay ko yurmi Mamadi Doumbouya. Sabuna, a meeɗaa ka beebineede, beebinande nde Guinéenɓe ɓen weltoto. Kono a lanndoto ɓe rewɓe Algérie, rewɓe Libye, yahi Marokku, ka ɗuma honno, ka giriyasiiji. Ɓe wowlante jikkunaare, pamuna e, o tippa e mane. Ɗon naa ko Sellu wolta kon, walla Sidiya. On tuma naa paix nationale e dialogue national. Et puis, je vous rappelle, nous les 13 millions Guinéens là, On supporte pas Mamadi de, combat makko, ko combat hoore makko tun de. Nde mo gerda e Erdogan to wattu ton intérêt guinéen fus. Menen, on n'a aucun intérêt. On n'a pas besoin de votre intérêt. Ko ɗum min ni on balɗe makko ɗe lanni. Mamadi ka woni tinda, nani, nani maccuɗo no hawto, dogaya e port, wiya non mi fermi port o, mi fermi. Eh, ɗum no marsa. Ina feeti. Mamadi Doumbouya no sikkude ɗon ko Kaleta walla Sopiti non. Ndi majju tun ndi dogi ka port. Fermez tout. Arrêtez le travail. Vous êtes virés. Min e Jordan, ko an Erdogan marde golle de. Erdogan mo nene mum jeera. Ko ɗon directeur Albarak o noddi. Wiye, menen na men politicien goy. Menen, ko men société. Sa baari intérêt amen on, men imminay ko tippa e ma haa ko ɗum wiyetee lobby. Mamadi Doumbouya tawi ko laaɓi poy. O yawa uddite. Ko jeejo. Annday ɗon na commerçant jo pullo Fuuta no wiya mi fermi, o ina mi jonni ma 5 millions de dollars. Hara musidɓe wonɓe ɗon ndaarde fewndo ka nder palais no mapa. Haray ko wiyetee Erdogan, njaatigi Alpha Condé. Haray non, Mamadi Doumbouya holli dey mapunde ko tawata sortie François Soudan on, ka o holli ɗon, anndi, ɓiino cadre jo, soi-disant cadre jo RPG. Mi anndintinna ɗo kadi jamaa on. Haray Mamadi Doumbouya artiri Makanera Kake e nder Lagine. O jonni mo otowal kesal pul. Ɗum ko teddungal e mooɗon. Haray jamaa on anndaali taw, kono mi defelay. Hanki ka palais o hiiri. Kanko Makanera Kake, ndaɓɓu ndaru wun kun, anndi hari kun Maroc, on no hari kun Turquie. Kankun Makanera Kake. E nder mun non, Makanera Kake, e o hewtiti Lagine, Mamadi Doumbouya jonni mo otowal tawi lender ɗe kiɗɗe 2017 geɗen. Donc, aray ɗum ko teddungal Guinéenɓe ɓen taw, mi anndintinna. Sabuna, sa nanu Binta Laali weltanto Mamadi Doumbouya ko enveloppe on hetti, si enveloppe on hettaaki, haray kam Binta Laali alaa weltanaade Mamadi Doumbouya. Enveloppe on yaltay. Si enveloppe on yaltay, nden e Allah. Billahi wallahi tallahi ne. Min haalan ma, Binta Laali on wayla mo ka palais. Enveloppe on yaltay net. Enveloppe on yaltay, Binta Laali yi'a mo. Si enveloppe on yaltaali, Binta Laali wi kañum alaa yaade ka palais weltanagol Mamadi Doumbouya. Ɓe waata ƴettude mbuɗɗi, ha? Ɓe ñaama ɗi haa ɓe gayna. Ɓe sikka Binta Laali yahay ka palais. Ɗum ko mukko. O watta ko nandi e ɗum. Haray jamaa, o yi ɓe signali en direct on parce qu'ils ont peur. Ils ont signalé notre direct. Ils ont signalé la direct. Voilà maintenant. Vous voyez, les connards ont signalé mon direct. Min ni o CNRD, ko mi woni ko wolde ɗo alaa ɓe welde. Ils ont signalé mon direct. Maintenant, le direct est arrêté. Mettez le cœur et partagez. Maintenant, on jooɗi ka ɓe signalé direct on. Ils ont signalé notre direct. Vous voyez, ils ont signalé. Ils ont signalé notre direct. Partagez, s'il vous plaît, parce qu'ils ont peur, ceux qui vont venir ici. O yi ɓe signalé en direct on. Vous avez vu? Vous avez vu comment ils ont signalé mon direct? Voilà maintenant les conséquences. C'est pour cela que je vous disais, c'est très, très, très important. Non, mais signalude lan. Ils sont en train de signaler, partagez cette direct pour les sécuriser. Non. Hey, jamaa, franchement, l'équipe de Moussa Moïse là, il essaie de me fatiguer, hein. Voilà. Regardez, ils ont signalé notre direct. Ils ne veulent pas que la vérité sorte. Ils ont peur de moi, ils ont tellement peur. Tellement peur, tellement peur de notre vérité. Ils ont peur. Pourquoi CNRD a peur? Mi walanay jamaa ko woni kon feƴƴude ka palais. Mi haalay fop. Mi haalay fop. Tout je vais dire. Alaa ko mi accata. Chaque 20 heures, tout le temps, je vous demande de partager. À 1000 partages, on continue. Il y a plus que, eh, mais ces gens-là sont malhonnêtes, hein. Mais regardez comment il essaie de m'interrompre. Mais pourquoi? Pourquoi tant de haine? Pourquoi cela? Pourquoi signaler le direct? Vous avez peur de ma vérité? Mais arrêtez! Arrêtez un peu! Mais non, c'est pas la peine, ça. C'est pas la peine. C'est pas la peine, hein. Les CNRD, c'est des personnes très sorciers. Très sorciers. Ils ont peur de moi. Très peur de moi. Pourtant, là, il faut qu'on le dise ici ce soir. Il faut qu'on le dise encore. Il faut qu'on le dise. À 1000 partages, ça commence encore. Jamaa ɓe huli. Ko min ni kon Cellou Dalein e Erdogan yo yiidu. Ils sont tellement peur. Mais il faut que je dise les stratégies. Aujourd'hui, président Cellou Dalein a changé son stratégie. Il faut qu'on le dise, mes Guinéens. Il faut qu'on le dise parce qu'ils sont peur. Ils ne veulent pas qu'on dénonce. Ils ne veulent pas que la vérité sorte. Ah, CNRD, ah, ma piqué de. Musidɓe an Guinéen ɓe. Hannde président Cellou Dalein, o change stratégie makko on, ko goonga. Mais CNRD o ɓe anndi, ɓe waawi lan kalude o si ɓe signali. So ndaari lan mari page ji tati. Pourquoi ça? Parce que lan anndi capacité maɓɓe on, ɓe huli goonga an kam mi yaltinta kan. Sago maɓɓe nun, hara mi wattaano vidéo, ko mi wa'uno ɓe wa'i non mi deƴƴa, kono ɓe ronku fii an. Si mi holli on message ji menace ko mi hendoto, onon tigi on innay no Paykun Saare, laisse tomber. Mais, hannde ko ono woni forçay on, fii ta ɓe waawu en, ko yo on partage vidéo maximum possible. Tawata dans 20 minutes, 30 minutes, 40 minutes, 1000 partages, ça suffit. Maintenant, quand il y a la 1000 partages dedans, ɗum ɗon no holli vidéo on, wonaa vidéo birdi birdi. Donc, hay jooma Facebook nde ɓe yaha ɓe wullito haray o haajaaka, parce que mo anndi kanko jooma Facebook ka 1000 personnes intéressées e huunde o. Haray mo anndi ɗum ɗo wonaa fenaande non, ko goonga. Kono kamɓe kadi ko ɗon ɓe etotoo ɓe boycotta ɗo e hewtude ɗon. Ko ɗum waɗi si mi laati, min e jama on ko ɓe partage vidéo o timma 1000 partages. Ko ɗum woni taw différence o dans les kilos différence. C'est pas le nombre de vues qui compte, mais le nombre de likes et le nombre de partages. Hara musidɓe an wonɓe lan ndaarude, kala boy, laaɓani en enen Guinéenɓe ɓen fow, Cellou Dalein o change stratégie politique makko on. Hannde ko kanko e portoɓe ɓen woni yaadude. Ko kanko e portoɓe ɓen woni golludude. E hannde non, hiɗen anndi ko portojo hombo, yombo walla naareejo walla arabujo hombo mo Cellou Dalein woni liidaade. Donc ɗum ko ma hollen ɗum, ma yewten, ma rappelen ber ko waawɗen kon. Contribution men on ko hollugol. Donc hannde si président Cellou Dalein yiɗi e Erdogan, ko piiji waɗay ɗi doole ka nder leydi la Guinée. Si Cellou Dalein yahi jooɗodii e Erdogan, hi, hannde kadi e nder la Guinée, si Alpha Condé no wuuri, selli, ko Cellou Dalein tun o yiidata. E nder la Guinée fop. Hannde sa lanndike Alpha Condé, ko hombo o faalaa yi'ugol, o wi'ay ko Cellou Dalein. Honɗum o lanndotoo Cellou Dalein? Ko yo Cellou Dalein yaafo mo, ko waɗi mo kon fof comme dimaano. Billahi wallahi tallahi. Kan non mi haalana on, Mamadi Doumbouya ɓe fettinay finkaari hoore makko. Ɗum yo laaɓan peuple Guinée on. Ta gooto sikkito ko pellet, koko laaɓi poy. Donc, hannde ko rappelugol jamaa on, kanko président Cellou Dalein, o change stratégie politique makko on. Hari fulɓe buy yahay ton, waɗa birdi birdiire. Mi hollan hannde ka nder palais, ka tawata ndaare hannde, wonɓe ɓen ka nder palais fof no nangi hoore. Vous voyez? Ɓe wi'i, kandidaajo, ka ƴetti bikki on waɗi ka hunduko o ta lanndito. Si gorko heɓi déception ka, ka juutɗen ka hoore waɗata. Ndaare hakkunde mon e Allah. Wo ko conseil personnel jo ka palais. Hi, ndaare. Koyɗe ɗen ka hoore taabal. Ceerno Mammadu, ndaare haaju jama. Ministre, directeur jo no comportora ni. Directeur jo, wonɗo à la présidence, no waawi ƴettude koyɗe mum, fawa e hoore taabal, ka kaydiiji laamu ngun woni ɗon. Hi, tiro photo. Hara no nangi hoore nden. Ɗum fof ko signe ji ni. Ko honɗum woni ɗum ɗo jama? Regardez cela. Regardez. Hi? Neɗɗo taafenjo ko siga ɗi piiji ɗo yiyete. Irresponsable. Hi? Ndaare. Koyɗe ɗen ka hoore taabal biro lanɗo. Mais ɗum ko, c'est-à-dire, il a piétiné les documents du pays. Il a piétiné. Fewndo ɗo ni, depuis Mamadi Doumbouya laamu. Enna. Ko mi maani si kon tun, o nomi taw 100 personnes. Yimɓe 100. O nomi, depuis o laami. O holluno non gouvernement on feƴƴata 25 personnes. 100 personnes Mamadi Doumbouya nomi. Janngo en aray weƴƴitugol document on no laaɓi poy. O jilla e ñoogi. Hannde ndi wi'eteendi ɗo Ceerno Mammadu. Hi, ndi wi'eteendi ɗo Ceerno Mammadu. Hindi ƴetti koyɗe ɗen tigi ka hoore taabe ton. Hiɓe tiiro ton photoji. C'est bizarre de le voir. C'est bizarre voir un directeur prendre ses pieds, piétiner les tables. Onon ko ɓe woni exemplaire ɓe ɓe. Hara musidɓe on ɓe la ndaarude, saare nden hewti nokku goo. Saare nden hewti nokku goo, Conakry. Ko laaɓi poy. Hara jama en arde ka wi'etee ɗon Sigiri. Haray Sigiri non, ko ñalli ton kon no hawni. Haray Sigiri, pine on sunnata ton moƴƴa. Haray ko honɗum ɓe mini problème on Sigiri? Ko yimɓe tato yahi ton soodugol kaŋŋe, ka ɓe yetta ɗon lero haa Sigiri. E nder ɗen kaŋŋeeje, Mamadi Doumbouya no mari, Ammara Kamara no mari, e nannditayɓe e mum. Awa yawnooɓe ɓen soodugol kaŋŋe détruisi mbuuɗi ɗin. Ɓe wari ɓe non, awa e sukaaɓe yii ɗum ɗon, haray hannde Sigiri hoore naataali. Ton soofondira no otooje sunna e motooji, haray hino ko feƴƴi kon Sigiri hannde, e koko laaɓi poy, e hino. Sigiri ko ɗum ñalli ton, e ɓe wi'i y a des morts d'abord. Donc, haray telen Sigiri kadi ko ɗum fewndi ton, ngon soofondiro ɗon woni ko fewndi telen Sigiri. Ɗum ɗon ko hittungal e mon, teddungal e mooɗon. Telen Lagine ton, piiji ɗin no hawni moƴƴa non. Haray musiɓɓe wonɓe na ndaarde fewndo ɗo, haray ɗon anndi manifestation fuɗɗike ka hôtelji Conakry. Haray non o hôtel wi'eteeɗo Sheraton, haray problème memminike ton moƴƴa. Haray ɗon anndi tawa hôtel wi'eteeɗo ɗo Sheraton, buy no anndi o hôtel. Ko tawata fewndo ɗo ni, haray ko ɗo woni central narcotrafiquant CNRD o. Haray non Sheraton ɗo, gollayɓe ton ɓen fii laɓɓingol. Jiwoy buy reedinaama, ko payle ɗen ka force spéciale woni ko reedini ɓe. Haray no ɓawto ɓe reedinanta ɓe hari, ɓawto ɗum waɗde, ɗo e ɓe waɗu ɓe en état de famille. Hari paykoy buy no ka force spéciale to wi'uno jombay ɓe. Ay non ɓe reedinii ɓe, ɓe accitirii ɓe ni. Mi haalanno non koye jiwoy ko narcotrafiquant ɓe woni ɗon, ɓe nanaali. A hôtel Sheraton ɓe gereefi hannde. Hannde ɓe faalano sunnugol hôtel Sheraton on, ɓe adduno yiite e essence fow. Kono Allah waɗi force spéciale ji ɗin felluno ton moƴƴa. Ɓe huɓɓinno yiite, ɓe fettini pinka on moƴƴa nder ton. Hari ko ɗum hannde ɓe sunna hôtel Sheraton on, gollooɓe ɓen ton fow hannde gereefuno, memmini gere, waɗi conséquence, holli dey kañum. Ko maa ɓe yoɓe mbuuɗi maɓɓe ɗin, kono ɓe anndi wonaa ɗum woni problème on. Haray hôtel Sheraton on hannde ko ɗum ñalli ton, narcotrafiquant on ukkondirno. Haray non ɓe holli accident ji ɗin kadi hulɓiniiɗi no waɗde. Telen Kerouané, haray accident hawniiɗo ɓe wi ton. Trois morts, un blessé grave. Haray ɗum ɗon kadi ko ɗum ñalli telen ton, ka régional ji. Haray non entre Mamou Kindia, haray kadi tana memmino ton de. Haray non sukaaɓe mbaarno laawol ngol. Haray non ko ka ɓe innata ɗon entre Linsan e Kindia. Haray non ko gere memmini ɗon, ɓe baari ɗon kamiyowal goo, ɗon kadi ɓe huɓɓinno yiite. Ay fewndo ɗo Lagine, fewndo ɗo ni huɓɓingol yiite e hoore laawi ɗin, ɗum no waani ɓe wa bonjour. Haray non jamaa imaamu Soosoojo on, o wowlani Mamadi Doumbouya gonga dey, haray non na Saliou Camara goy. Imaamu Soosoojo goo no ton, hara na Saliou Camara. Haray on ɗon kadi holluno yewtere muɗum nden ɗo, en holliray ɗo ko wi ko Mamadi Doumbouya. Nanon ɗo dey, haray na min wowli, jentito ɗon ɗo nani ɗon hakkil. Traduisez. Hen so mi hambale nan komma. O kono musidɓe. Keme awa. Keme Colonel Mamadi Doumbouya awa. Kema me awa. He, Lagine ɗo ko ma wowlen goonga. Neɗɗo diina, ay Lagine ɗo, so ƴetti 98 ustaasiiɓe waajotooɓe ɓen ko Fulɓe Fuuta. Kono ɓe susta wolde goonga. Hannde a yi'ataa ɗo ustaasiijo waɗoowo bayaana, wi'a laamu ngun ko nii e nii e nii e nii. Ɓe wolay fii ɗum tun nana gokkun goo no sortoo ɓaa ton. Ustaasi en, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Maana taw naatu e ɗum. Na golle mon non. He! Hannde ndaare Facebook on fow e page ji ustaasiiɓe ɓen fop. Ko hombo hannde woni yaltude wolana Mamadi Doumbouya goonga? Malgré nana ɓe inna ko prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko laawol on ɗon jokketen. Haa hannde so ndaari e taarikaaji ɗin fop e histoire prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haa hannde neɗɗo makko waraama. O jooɗi o croise bras o wolaali hay fuy. Ndaare tun e ko ɗum inni on, ɓe jannguɓe men, ko kamɓe waɗi haa no yawa. Ndaaron ɗo hannde pullo warete. A yi'ataa imaamuujo pullo no yaha ton. A yi'ataa ustaasiijo pullo no yaha ton. A yi'ataa artisiijo pullo no yaha ton. A yi'ataa hiɓe wowla fii mun he. He? Miɗo huppa on to tawoy ton Allah. Sabuna, on wi'i so on maayi on naatoy aljanna kono. Ɓe wi'i, "Kullu nafsin zaiqatil mauti," kon ko tagaa fow ko maayayojum. Kono neɗɗo mo wowlataa dow haqq, goonga, a no hulɓinii. A wowlay tun ɓe inna ma anndi ko affaire politique. An wonkii bano Adama saama e leydi ndi wonɗaa. Ko ɗum heewi ɗo yawitaa onon koye ustaasi oy. Kay ɗo o jamaa on no naata e pakeeji mon, saƴƴita on vrai vrai. Nana non kadi gokkoy no sortoo, "Teddineeɓe, teddineeɓe." E ɓe naata ka nder deftere ɓe ɗaano, walla ɓe yaha ɓe sokito, ɓe ndaara si goɗɗo teddinay ɓe. Ɗum no hulɓini haa, hulɓini haa hawni. Hi, tawata hannde ko leñi goo suusata yaltugol wi'a Mamadi Doumbouya, "He, ko wonɗa ko waɗde moƴƴa, accu, na diiwal diina wi'a ɗum." Tawa nana no ɓeyna ɗo. Fulɓe kaari, no honji Qur'aana. Fulɓe kaari, no waawi ɗum, no waawi ɗum. Bayaana fof ko fii no rewɓe worɓe wondirta. Bayaana fof ko fii no laakara yaarete, ko ni tawirta Allah. He! Allah yiɗaa neɗɗo naafiqiijo, alfaasiki ko ko sumoyta. Allah yiɗaa ɗum. He, e wi chaque période, tous les périodes de ce monde-là. Foppu no ka Qur'an. Ka fewndi ɗo ni. Alaa ko waaji ko fewndi laakara, accu ko fewndi ko Lagine. So yalti ɗo e bayaana e mon fenaande, a yenna e ɓen ko partage. Sokka juuɗe ɗum. He, ustaasiiɓe fala ɓen talan. Ɓe yaltinay fii jihaad, yo ɓe wonana Mamadi Doumbouya. Si lanɗo comportori ni, aray ko kulo sa. On yi'ay ɗon si goonga kan yaltata. Kono ko wi'gol ɗo, he, ɗum e ɗum kelɗa, hi, Tijjaani wirdu, ustaasi kaari, paaca paaca, birdi birdi. Ɗo ko birdi birdi. Fenaande, fos. Nana non ɓen na yimɓe ɓen no teddini Ibuliisa on ɓuri diina kan. I, ka rappugol, ndaare Jani Alfa, o rappa o wi'a Mamadi Doumbouya fenay. Ka mélodie, a yi'a rappeur ɓe kono yaltayna Mamadi Doumbouya o fenay. I, yi'a non ustaasijo mo susta wolde goonga. Yi'a ko docteur kaari. Docteur fenaande, parce que docteur de mo wolta goonga ko fenaande. Docteur ɓe ɓen ka gandal Lagine no aya ɓe docteur ɓe donka. Ara tun ɓe seeka reedu ma ndu walla ɓe yowana ma ndiya direct, hay sina ɗum nawnuɗa. Ɓe windana ma ordonnance lekkere ɗe duwaɗa ƴettude, ɗa duwa ka ƴettude. C'est clair. Lagine docteur on fof ko gootum. Docteur ka diina, docteur ka gouvernement, docteur ka hôpital. Ko docteur ɓe tato woni Lagine. Ko docteur ka diina, docteur ka hôpital, docteur ka gouvernement. Haa docteur kaari, professeur kaari, ko Arabu janni mo. Poro, no yurmi vrai, vrai. Hakkunde Allah. Alors, ɗi bayaanaaji mo, menen kadi sansane men ɗum seeɗa. Ye, haray laakara, ko ni, ali. Ɗum fof ko penaale quoi. On acci ko fewndi kon ka leydi mon. Exemple ɓura ko woni kon feƴƴude Lagine. Hi, exemple ɓuray ɗum. Kono hannde kon to natta ɗo e page ustaasijo. Ka nanta o wara Salatul Fatiha. Ko ni, ŋan, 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 ŋan. Ko ni. Jokke ɗum. Ɓe acca ko fewndi kon ɓe naatana ko feƴƴi ɓaawo maɓɓe. Sa nani goɗɗo no wola ɗo ko feƴƴi ngo. Tan prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dans l'islam, précisément. Islam no wowli fii si goɗɗo warii goɗɗo, ko ɗum woni diina, ko ɗum woni sariya makko on. Si lanɗo waɗirii ni, ko ɗum woni sariya makko on. Kono a nanta ɓe waajo fii ɗum aduna. Sa wowli ɗum tawa nana ɓen no, "Subhanallahi, Allahu Akbar." Yeah, non ko birdi birdi. Sa accidi ɓen e ɓengu ma ɓe, a tawa haaju ma boni. A tawa madidi. Haray ko birdi birdi. Ko ɗum ɗon min he. On weltaala. Ko watton ko. Ko ɗum mi sokka juuɗe mum. Jokki haaju on. Parce que min la faala ustaasijo Lagine ni. Hara ko ustaasijo vrai révolutionnaire. Hara ko ustaasijo wolo haqqan. Hara ko docteur jo peñana e laamu ngu vrai vrai. Ustaasijo goo yaltuno ɗo tan Alpha Condé wi he. Alpha fenay. Yay no hatta e Alpha fenay. Hakkunde Allah. Hannde ustaasi ɓe fof no wuli. Alaa suusuɗo waajaade wolana Dumbuya goonga. Fuɗɗori ni ka Ligue Islamique. Hannde ɓe wanno ɗon ustaasi kun ba'un. Ba'un kun no naaɗori ni. A wi'ay kiikuli un. Kun fuɗɗino innugol, "Teddinay laamu ngun. Laamu ngun ko yo teddine." Inni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tuma neɗɗo diina wi ko yo keefeero teddine. Ko honɗum fii keefeero wowlaa ka diina Islam? Honɗum wowlaa fii keefeero? Ko inna kon alkaafir. Ko inna kon neɗɗo ko keefeero, neɗɗo ittuɗo wonki. Ko honɗum Islam wowli fii on? A nanataa mukk ɓe wowla. Ko accan ɓe accutugol baay maɓɓe wa ciikuliiji jooɗo wi'a, "Maana, salaamu aleykum ya akhi." Si ɗum no fewna leydi. Ko ɗum e, on waajoto haa ronkon, parce que ko waajotoɗon ko wanaa ɗum woni réel on. C'est-à-dire, vous laissez la théorie, vous laissez la pratique, vous rentrez à la théorie. Sa nani non buzz no waɗi ɗo, hara koye ustaasi on no ƴetti sekkooji mum no naati nder ton. Ŋan, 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 ŋan. Maana baada deftere kaari wi'i. Ko a winndi nde. Honɗum e poco paca ni? Hi? Mais il faut que yalto wowlanon ngu laamu, wongu warde yimɓe mon. Hi? Ya akhi, yalte wowlanon ɓe goonga. Vous avez peur de mourir. Yo non ko Allah hulɗon. Na Allah hulɗon de ko pinka hulɗon. On wonana ɗo haqqan. Hakkunde e Allah ni ni. Sa ƴetti 99%, sokaaɓe ɓen fof ko fii ɓe wowli goonga. Hiɗon huli kaso, parce que on alaa waɗde jihaadi. Jihaadi on, koko waɗi, koko laaɓi pos, Nana no yimɓe diina ɓen hannde no wi'a, jihaadi lanni, jihaadi lannaali dey. Jihaadi, c'est pas terminé. Ɓe wi, ndaare Arabu ɓen, jihaadi lannaali ka maɓɓe. Kala boykotuɗo Islam ɓe naadindiray mo. Hi, nana pullo no waajo ɗo, hay nande kay si goɗɗo naataali Islaamu, haray na ya force mo. Yaw ka Arabu ɓe wi'a darnay ton coociiru. Walla wi'a a yahay ton, jama, mais arrêtez. Ndaare o neɗɗo deesinnooɗo Prophète Mohammed sallallahu alaihi wasallam France ɗo. Ɓe naadindirno Bataclan, aduna on fof wowli fii mum. France maapi, ɓe diwni, tan François Hollande. He, ko piiji laaɓuɗi pos. Nana ɗon ɓe wiyama, jihaadi lanni, jihaadi lannaali de. Ka mon ka diina mon jihaadi lanni, kono jihaadi lannaali, c'est pas encore fini, hein. Naare ɓen ɗon si ka faala hara ko honto tigi de wonɗa. A nana no ɓe wiya ɗo, wa oɗo yenni Allah, son tara diisi ɗum haa capawoy koye nani. Naare ɓen pat ɓe pagay ala. Jihaadi lannaali, ko an wi jihaadi lanni kama. Mais c'est pas fini, hein. Alors ɓe ustaasiɓe la Guinée, ɓe duwaama yaltude non wowla goonga. Wowla goonga kam vrai vrai. Wowla fii mo wari neɗɗo, ndaari pay ko wona koye wareede. A nanataa ɓe waɗa bayaana aduna wowla fii ɗum. A nanataa ɓe waɗa kutuba e juulirde ɓe wowla fii ɗum aduna. Wallahi hay Sénégal ɗo, si lanɗo on dérapi ɗo, pa! Juulirde nde naatuɗaa awa taway ko fii ɗum wona wowleede. Hakkunde Allah. La Guinée ɗa suusi. Susta, awa na Allah représentuɗaa, ko hoore ma représentuɗaa. Hakkunde Allah. Donc, miɗo weltani ɓee ɗo, un certain moment, il faut que les gens disent la vérité à l'État. Kono si tawi yimɓe ɓen ka diina, ɓe hulay, nana non ɓe inna, wo kala laamiiɗo ko Allah représente. Allahu akbar. Ɗum no hulɓini, uksum billahi no hulɓini. Ah, ndi leydi la Guinée, ko ay jannguɓe ɓen ko majjuɓe. Hakkunde Allah. Ɓoyɗa o ko docteur. Docteur ɓe tato woni la Guinée. Ko docteur ɓe ɓen ka labutaane, docteur ɓe minisirɓe, e docteur ɓe ka diina. Mo yiɗa o min ko docteur kaari, ko bourse kaari, penaale tu. On lanni lan mettutude. Heɗe o ɗo ko yewti ko nani, o le ko soosoojo ni, heɗitee mo ɗo. Mbuya, awa, ke ma me, awa, kono mu taw wo mene xa me. Colonel Mamadi Doumbouya, toore bara bo la Guinée. Naamu. Toore bara bo la Guinée. Mo xa bane be. Mo xa ma se be, toore bara bo la Guinée. La Guinée di birin bara nimisa to. La Guinée di birin bara nimisa to, wallahi, billahi, tallahi. Musulmi xa kalina neki. Kitabu imara de, o kitabu sa o kali. No mara de. No mara de. Ala ma no ma sendede. Wo Alqur'ana birin mato, wa birin mato. Ala ma ma sendede, wo kali Alqur'ana. Allah subhanahu wa ta'ala na gane awon wo kali, wo xa kalera kanta. Wallahi, billahi, tallahi. Musulme o ma kalina neki. Musulme xa kalina neki. I kali Bible la, i kali Alqur'ana la. No mini kalima. Kalimuna no sestera. Kalina na ganna. Wallahi, billahi, tallahi. Colonel Mamadi Doumbouya, la Guinée de bara toro. La Guinée de bara toro. An ga ma sebe. An ga ma sebe. La Guinée de bara toro. A imaamuɓe ɓen ko ni duwa wa'ude. Kono imaamuujo mo susta wolde goonga. Imaamuujo mo susta, ustaasiijo mo susta waɗde bayaana goonga. Hi, accan ɓe fii penaale, histoire ji, taarikaaji ɗi ɓe. No ɓe ko ɓiif. Hey! No yurmi quoi, billahi. Wonde mi ndaara ɓe ustaasiiɓe fulɓe, haa mi trembla. Je dis, c'est pas la peine. Ko ɗum nana ɓen na wo yimɓe ɓen ko ɓenen ndaarata, ndaarata. Ɓe ndaara on fii honɗum? Ɓe ndaara on e hoore fenaande. Hi, ustaasiijo mo susta wolde goonga. Imaamuujo mo susta wolde goonga. Wo docteurjo mo susta wolde goonga. Mais ça, c'est de la connerie. Nana non ɓe inna, yimɓe ɓen teddina men, men waɗa bayaana, jama on ndaarata men. Mais jama on ndaarira on fii honɗum? Kala ko on honɗum? Hi? Mais ça, c'est de la bizarre. Oɗo yimɓe ɓe ndaaray mo. Hannde si ko wonno premier imam Faysal, o sikku ndarayno la Guinée ko ni fewndori? Hi? Hannde si ko wonno docteurjo walla ministrejo, o sikkayno la Guinée ko ni fewndori? Parce que ɓe haalay goonga e neɗɗo ɗo e wowolan mo goonga e si ko bemma. Ina e baaba e ɗum ɗo moƴƴanani, moƴƴana on. Changé. Ehe, ko no woni ɗum? Kine no huli haa maayi. Inna non o no mari ko tawoya Allah. Adama, en tawoya Allah laakara. On anndaa ono représentuɓe ɓen Allah ka aduna ɗo. Si ɓe wi'i Allah no wi'i on ka deftere, yo wonan lanɗo waray ɓe. Ko honto ɗum windi? Ko honto ɗum windi ka Qur'aana? Si lanɗo wari goɗɗo ko yo ŋinnuno ko yo teddini. Honto yiɗon ɗum? Mais c'est de la bizarre ça. No woɗɗo ustaas ɓe bursande. Yimɓe susta wowlude ɗum. Hein? Il y a beaucoup de ustaas qui sont pas en Guinée. Mais vous pouvez dénoncer. Jooɗe ɗo e wi'ugol bayana oy, fenaande oy. Ñay, on taway Allah ɗon. On anday Allah si ko période ɗo wi'i on wowlu ɗum. On jaɓata wowlugol goonga kan. Ko tuma feƴƴi o, nana non ɓe wi'a. Haray ɗon andi, nana, la ilaha illallah. Allah no wuti on. Hakkuni Allah. He, ko ɗum he. Ko ɗum dewgal accino e Lagine. Jooni, paykun accino wi'ugol mawɗo maaki. Parce que on tertinoke ligne mon, on naati ligne mo tawata. C'est pas la peine. C'est pas la peine. Billahi wallahi tallahi. Lagine ɗo. Jokka. Susta wolde goonga. A wolay goonga tun ɓe taɓe addu soori kan. Taɓe waran. Wata ɓe piyan. Wata ɓe jattan. Mo wuli piyeede fii no woli goonga, o ƴetta jawdi mum itta jakka. Mo huli wowlugol goonga, o ƴetta jawdi mum innande mi itti sadaka. A yiyata? Mo huli wowlugol goonga, o ƴetta jawdi mum ndin innano wallude miskiino. Mais a yiyata? Hi? Hannde mo huli wowlugol goonga, o ƴetta ko biyen mum innano wallude tampuɗo walla musiɗɗo mum. Musiɗɗo ma do waraama a wowlaali. A suusaali uddude hunduko maa ko wi'a moƴƴi walla boni. A suusaali ɗum. Si on non waraama hannde a wola ɗum, a ƴetta jawdi ma walla tampuɗo. Ko ɗum waɗi, Lagine, c'est bizarre quoi. Hakkunde e Allah. Jama on jooni, mi anndaa y a quoi dans votre mentalité. Mi anndaa ko defte on wonno janngude. Mi anndaa de. Parce que so rewi e Qur'aanaare nden, on tawa e des fois, hein, c'est bizarre, hein. C'est bizarre de vous voir votre comportement. C'est tellement bizarre. Ah. Alpha Condé xa tan na tan fisa. Alpha Condé xa tan fisa yi tambe. On tan na xey. Ɓe hollitey ka marché. Ka marché Soso ɓe wi'i. Wo sinda Alpha Condé ati Dumbuya. Haray ko ɗum Soso ɓen holli ka marché. Wo tan Alpha Condé ari piiji ɗin ɗo ya. Taw ko bonna noddude ɗum ɓe. Ko mboni? Allo? Aleykum salam. On jaaraama, na alaa toon? Jantu yettude Allah buy. Awa, hiɗon e jam? Jantu. Ko Maali yembere noddi o weltanagol on battane paykun ko walluɗon o paykun ɓe Maali ɓen. E weltanike on, foti wona seeɗa, yo Allah wallu on onon kadi, yo Allah yoɓu ɓur moƴƴude e njoddi. Amiina. Yo Allah moƴƴin golleeji ɗin. Amiina. On jaaraama, albarka, mi weltike, foti wona seeɗa, nani? A on jaaraama, albarka, Allah windu baraaji. Amin, yo Allah waɗu barke e mon. Amiina, ya Rabbi. Donc, yimɓe buy nodda en, duwano en, ko onon ittuɓe mbuuɗi ɓe walliti. Donc, c'est pour vous. Alpha Condé xa tan na tan fisa. Alpha Condé xa tan fisa yi tambe. On tan na xey. Na leri monnu ndesu tamre, monnu sare su, monnu amatimane, monnu ndesu ta. Ileri sare na musum. À l'heure là, c'est dur de Alpha. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Noddanee lan Amara Camara, ministre à la présidence. Adama men paatinay Dumbuya. Ɓe wi'i ko laaɓi poy. Wo sinda laamu Alpha Condé ati Mamadi Dumbuya. Awa la Guinée, ça va péter. Wo crise alaa kono. Nane ɗo de jama. Awa la Guinée hewti nokku goo. Awa ko ɗo non ɓe innata la Guinée ata nannaki a horo ho. À l'heure là, c'est dur de temps de Alpha Condé aujourd'hui, c'est pas la même chose. Ici, actuellement, il n'y a pas poisson. Un carton, 800 000. Temps de Alpha Condé, 700 000, 650 000. Mais à l'heure là, 800 000, 850 000. Il n'y a pas encore. Allah ja, Allah na anndi to defi yam. Allah yo la Guinée sattu haara hay kaaƴe heɓotaako. Allah, mi torike ma. Kala ko woni hoyeende État Mamadi Doumbouya, Allah sattin. Sattina haa satta. Sattina haa naɗa nasa. Allô? Ça va, miɗo e direct goy. Awa, joni si mi gayni mi nodda yo. Awa, salla jam. Awa, mi torki Allah, Lagine. Ɗo na min wowli, kono woni yiyande hoore mon. Ay tun hiɓe fenude ka présidence, ɓe fena ka médiaji, ɓe inna jama on Lagine no hoyi, crise ala. Torki Allah, Allah yo sattu, wala ɓana aduna Allah on foppo Lagine, c'est un pays pauvre. Hakkunde Allah. Dare haaju jama. Regardez. Joni ɓe yal soso. Awa Lagine a horoho. Lagine ɗo. En gaynaali. Hakkunde Allah. Satta e vrai vrai. Allô? Allô? Lagine sattay ɗo haa ɓe confirma. En nangoy, kono nane ɗo. Alpha Condé. E ɓe wonɓe lan noddude tampina lan. Non. Alpha Condé ka tan. Jente. Alpha Condé ka tan na tan fisa. Alpha Condé ka tan fisa yi tambe. On tan na gai. Naleri monno ndesu tamna monno sare su monno amati mane monno ndesu ta ileri sare na musu. À l'heure là, c'est dur de. Temps de Alpha Condé aujourd'hui, c'est pas la même chose. Parce qu'actuellement, il n'y a pas poisson. Un carton, 800 000. Temps de Alpha Condé, 700 000, 650 000. Mais à l'heure là, 800 000, 850 000. Il n'y a pas encore. Awa ɗo na min haali nani. Ɗo ko ko laaɓani on poy woni ko wowla. Ɗo on nani pos. Ɓee ɗo holli wo sinda laamu Alpha Condé. Ɓee ɗo holli wo sinda si ko Alpha Condé laamino. Haray ko ɗum ɓe wowli ɗo, ko ko laaɓi poy. O Lagine no satti, ha? Satti ha ngaɗi ŋas. Haray non hanki Usmaani Gaawal e Ammara Kamara mo kala e maɓɓe fenno fenaande njanɗunde. Kono si Allahu lanɗo jaɓi, ami jogike on ɗo leere e feccere. E yiitiday kadi janngo si Allah jaɓi. Merci beaucoup pour votre soutien. Et merci beaucoup. Merci beaucoup. Je vous embrasse. Je vous demande aussi pour sécuriser les vidéos, partagez-les au maximum possible dans toutes les plateformes comme vous le pouvez. Donc, je vous embrasse. On se retrouve aussi demain soir à partir de 20 heures. Bye bye.